Ia tupai o le vaililigi mau moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tau tigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa, faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. A o lea foi ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo lava le tautua atunuu, malo foi le tusitusi. Ia faamalo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Ia, e faamalo atu foi i lenei itula afiafi. Tai lava. Ua faamalulu atu taufai si tuai ona o le valaau faafuasei mai o se faaipoipoga. I. Se tasi foi o tamalii mai i Saina ua leva ona fai ana pisinisi i inei i Samoa i mea ia o i'a ma mea o pakeka falai. I. Ia, fish and chips, moa ma chips. Ia, lea la na fai nei le latou faaipoipoga faa-Saina. I. Ia, sa valaaulia ai le toatele foi ma valaau ai au ou te alu atu e fai sina fagogo laitiiti. Ia, lena la lea ua tuai ai le lea foi ona ua tuai foi ia ona faagasolo le latou polokalame. I. Ia, ae o lenei foi aso, ia, sa oo foi i le lotu ma faalogologo i tusi filifilia o le aso. I. O le aso Sapati, ia, lea la na faitau ai le tusi Mareko. Ia, e foi ma faiga tuai ma Salamo. I. Ae taua ia te au le tusi lea Mareko. E faamatala mai ai foi le saunoaga a le tatou Alii Faaola e faatatau i le oo mai o le gataaga o le lalolagi ma le ma le tulaga o le faamasinoga mulimuli. Malie lava. Ia, e manaia ia le tusi e faamanatu mai ai le mea tupu i le aso lea. O le a pogisa uma ai le lalolagi, leai se se a foi se malamalama mai le masina ma le la ma fetu e toe e toe malamalama ai le lalolagi. Ia, e tupu loa le mea lea. Ia, ona afio mai loa lea o le tatou Alii i lona matagofie ma lona matautia, le tatou Alii Faaola. Malie lava. Ia, ona omai lea ma agelu ma faatino loa le faamasinoga i le tuueseese o tagata foi o i le lagi ma tagata o le ao i Seola. Ia ona malaga loa la o Iesu i le lagi ma ave uma tagata i le lagi. Ia ona totoe loa lea na o le lua ia nofoaga. O le nofoaga i le lagi ma le nofoaga i Seoli, e tagata leaga. Ia, e taua la le faamanatu foi a le fai evangelia i lenei aso e faamanatu mai ia i tatou e tatou te ola ae e i ai le faaiuga o mea uma o lo o tatou faia. Ia, e tatau ai lava ona vaai le amio a le tagata ia ma teuteu lana amio. O le tulaga la lena aua e le iloa e le tagata, e le silafia e agelu, e le silafia foi e le tatou Alii. E na o le Tama lava o lo o i ai le le a foi le faaiuga lena. E uma la ona faitau le tusi, ia, tele lava manatu e tutupu ae ai, aemaise e le iloa pe te i ua oso faafuasei mai se valaau i le poga nei, a o la e ua faitau ai, aua o le tusi faitau lenei a le Ekalesia lea i le lalolagi atoa. Mo i lenei. A lona uiga, o la foi na faitau i ina, faitau i le lalolagi atoa, faitau i Roma, faitau i Initia, faitau i Aferika, faitau i Lusia, faitau i Saina. I ma Alaska. Aua o i Saina foi, ia ma Alaska. Ioe, e Alaska, Utah. Ia, foi latou, ou te manatua ia taimi sa ou i ai i ina. Ia, ona ou lifo lea saili se falesa ou te lotu ai. Ia, na o falesa Katoliko e maua ai. E masalo pe a foi pe faaluaina le tele o le falesa lea na ou lotu ai i Saina i lo le falesa lea i Mulivai. Ae ou te alu atu o la e tutu tagata. E leai ma se nofoa e avanoa. Ae ua faaavanoa mai e leoleo le nofoa lena e pito i luma ou te alu atu ou te lotu ai. E le faitau foi la i lea falesa ma le tumu pea i taimi uma ou te alu atu ai pe a ou malaga i Saina ma ou alu ou lotu ai. Ia, e tusa la pe fia piliona tagata o Saina. Ia, e ou te logo mamao atu tagata kerisiano la i ai, e iloa pe faasefuluina le tatou faitau aofai i Samoa, e le maua le aofai o kerisiano i Saina. Ae o le tulaga la lena o le aso, ia, e pei e taua tele le faamanatu lea mo tatou uma. Ae tusi la Mareko. O lea la foi o faitau ai ia Mareko ma ou suesue ane ia vaega foi i luma. Ia, ou faitau ai lea i le fafine foi lea na alu atu i totonu, tumu ai i le tausamiga. A Iesu alu atu loa ona sasaa lea o le suauu ma a le tusi la lea a Mareko. E sau lava toeitiiti lava le faaiuga e sau ai, ae le taua mai foi le igoa o le tina, a o le tamaitai. A o le mataupu lena na tupu lava i le amataga. E le i leva ona afio Iesu e fai lana talaiga, lea ou te tau tomanatu o le tausaga muamua, aua e 3 tausaga na fai ai lana misiona lea. Ae tupu ai loa le mea lea, le sau o le tamaitai lea o fai le aiga a Iesu ma le au Farisai. Na tupu ala i le amataga. E le o aumai la le igoa. A o le tamaitai lea e talanoa i ai, o Makalega le Makatala. O Makalega le Makatala. O le tuafafine lea o le tama o Lasalo. Lea e a foi, o le sauga lena, a ua faafia ona fepasia'i ai ia Iesu ma fai ana talaiga. La i ai le tamaitai lea. Na la e mafua ai ona ua sui ia lona tagata atoa ua liliu. E le lelei le olaga na ola ai. E le la na toe foi ai loa la ea ua sui atoa le olaga. O lona uso o le tamaitai foi lea o Maleta. Maria ma Maleta. Lea la na i ai la le isi tala na e sau. Ua asiasi atu Iesu i le fale o Lasaro i Petania. E alu ifo loa lea o Maria ma Maleta e tapena le 4000 le taumafataga. O lea la e tigaina Maleta e kuka mai meaai. A o lea e sau ia Maria ia Makatala ma talatalanoa ia Iesu. Ia, le la la oso ai loa le ita Maleta ma sau tau ia Iesu. E te, a pe a e fai ane ia Maria Mat, o ia i lou uso e sau fesoasoani mai ia te au. A. E ala ona o i ai lea Iesu. E, o lea talanoa i le Alii. A. E le na o meaai. E, e le na o le fai o, e sili atu o le taua le mea lea e fai e Matalena. O le talanoa i le Alii. Ae le uiga lena foi o mea foi sa ta talanoa ai i le order ina o a o mo mea ia o gaoioiga na fai e Iesu. E, o Ioane lelei lava le faatulagaga maiga ona o le tele o taimi sa Lotolotoi sa mafuta ai pea e le tele o taimi foi na ma Iesu. Ia, o le isi vaega e fai ma auina e Iesu i le o i mo mea o latou galuega faamisiona. Ia ma tupu ai mea e le vaai ai. Ae aemaise mo mea o vavega e fai ma galuega a Iesu e faatino. Ia, le tulaga e oo foi la i le malaga foi lea na, o le malaga muamua a Iesu lena faatoa malaga lea i Ierusalema talu mai ona amata lana misiona o Nasaleta lea sa tele lona taimi i le itu matua e alu atu. A lea la faatoa malaga mai lava lea o ia o le faifeau, o ia o le o le a foi o le rabbi, rabbi. A lea faatoa amata lana galuega, lea la na alu atu ai loa e asiasi i i le malumalu ae Ierusalema. Ae vaai ai loa o faaaoga le malumalu o le Atua o se maketi. A lea la e sue atu ma le maea, ia liliu atu lava e sasa loa ma le aualii ia. Mo'i Ma lelei. Kulei ma mea o latou laulau. A o le amataga i luma, e le i taitai le ia le galuega faamisiona a le tatou Alii. Mo'i. E i le tulaga la foi o o o nai faitauga ia, e tele lava le faamanatu mai ai foi ia i tatou, aemaise o lea ua agai i le faaiuiuina o le tausaga faa faakerisiano. E uma i le i le Aso Sa, o le aso Soo nei. Lea e faamamalu ai le tulaga o Iesu tupu. Ia, ona toa amata ai loa la ea foi o le Atu vetu. O le tausaga, toe amata ai loa lea o le tausaga foi faa le Ekalesia, e amata i le Kerisimasi. Whanau mai le Mesia, ia o le faasolo atu ai lava lea foi i le tausaga atoa. E kapasā le faasologa o Tusi Faitau. Mo'i lelei. E sau ai i le numera 1, numera 2, numera 3, e faapena le faigamalaga o Tusi Faitau o aso ma Aso Sa i le tausaga atoa. Ae tele foi le faamanatu mai lenei aso. Mo'i Penapena ai lelei. le tagata ia e fagaea o nei mea o le oo i le lagi e fai toatele lau le galuega. E pau lava le galuega a le tagata ia ia te ia. Malie Mo'i lava. lava. Ia, le tulaga la lena o le faaipoipoga lea na ou alu ai nei. Ia, o si tasi foi fai pisinisi a le o le a foi o le o le tagata Saina o le fai ana fish and chips. Ae ua ua pisinisi loaloa ia ia tatou i fale o le o le a foi o le koiga lea. Lea la e fai le faaipoipoga a le atalii. Ia e toatele ai lava la o le tamaitai foi mai Saina. E sa tumutumu ai le anoano mai Saina i Saina o uo a le si toeaina lea. Ia ae sa tumutumu ai foi tagata o le tatou atunuu ua lauiloa ia ia le ia pisinisi ia mo mea o foi o moa ma o moa falai ma mea o o makeka falai. Ia, e pei lava o pisinisi lava la ia e lua. O le isi pisinisi o le fai o a foi o mea foi o o McDonald, hamburger, o le matua ai lena pisinisi tu taulaga. Ae o si ona faafitauli lena o le feomiai o o a foi o pakaga. Ia, le ala la lea sa sa ou alu e tali le valaau. Ia, ua tau tuai atu ai le ta polokalame. Ae o le tulaga lena manatu o le a faagasolo le tatou polokalame. Ia, ae pau lava si mataupu foi o lo o faataua e lou itumalo. Ia, o le o le le maua lea, e le atoa le matou miliona. Ona o le taofia pea o le 96,000 o tupe foi o le matou lisi. I aiaiga ua aumai e le Komiti, e tatau ona ave se lisi e lesitala i o i le Matagaluega o Fuagafanua ma Siosiomaga, o latou na e vaaia mea ia. Ia ua muliga mo mea o konekarate tetele foi ia o le fausia o le mea o le loketi la alu i luga i le masina. E tatau ona lesitala, e tatau ona, ona, ona. O mea ia o mea a le Malo ma le itumalo, pau lava le mea, o le avatu o mea ia seleni e fai le mea lea uma. Mo i lelei. E faatoa faalogo lea i se Malo ua fai ituaiga feagaiga faavasivasi faapenei. A o le mea la e sili ona faavalevalea o le mea atoa. O lea ua e matou te maua, e leai lava ma se lisi a le FAST o faia. Leai ma se lisi o a foi o ave e lesitala. A la e totogi lisi i Minisita. Oi sole. Se vai la ia i le pi o pi o ku o nei mea. Oi sole. E oo lava i le Palemia leai sana lisi o faia. A la e totogi latou. A la e totogi. E oo ia Laauli matua leai lava ma se lisi o faia. Ae oo i fanua la e a foi e fai ai le mea la lea ua matou maua la le la moli ai isi aiga o latou fanua e finau ai. O mo mea o nei faiga piʻopiʻo faapenei. Se a tagata foi ua pei ua logonoa. Mo i lelei lau Afioga Taitai Sili. Ua pei ua logonoa. A o le mea sili ona malie, se o le tausisi o le ta ua tu i nei mea fai le lotu faafetai. Se mea wese. O le a tau fai se lotu, sau le sauni tau tomua i le lotu. A le pio pio nei mea. A le fai mamata o nei mea o le mau tilotilo. Oka, oka, oka e. Ia, a le ala e a foi. Ka no fai si o kou E mo le itumalo. silafia, e ono ia moliaga ia e fai o uma ona ave e le matou vaega i le Fofoga Fetalai. E ave ai ia Minisita ia e toaono, a molia ai tatau ona suesue. Fai suesuega a le Komisi Suesue. Ia pe tatau foi ona molia i leoleo. E ono la Minisita, lea la e matou te faatali. A le faalavelave, ia, lea ua faasalalau ma faasalalau aloaia mai lava e le Observer. O le 15 o Minisita, na o le toafa lea i inei, ae 11 la e tapao i fafo. Oi, sole. Se mea ese. Mea malie se nei mea. O la e se i oo foi ae ua le faasalalau mai. A le nofo ma faasalalau mai. Faiga siva i lea aulotu ma lea aulotu. Talofa e nei aulotu. Talofa e ngai tagata. Ioe. Ia, ae o le tele lava o latou, o la e faalagolago foi i penisiona mai le Malo. Ioe. A o le o atu lava lenei e tauanau mai tupe a tagata. A po o fea e i ai latou tupe tetele la e maua e totogi, ma tupe tetele ia e maua mo mea o a foi o latou alauni, mo mea o maualuluga o nei alauni. Lea e lelei ai i fafo, ma nofonofo ai i fafo mo taimi umi. E ua fai lava latou. Fai, fai lava e leai ma se alofa. A le tulaga lena, e a foi, E le mafai lava ona ou tuua le mea lea e le matou itumalo. Malie lava. Ou te tailia putaliga o le vaega uma ia. Pei o lea ke tau mafaufau. O le mea e tatau ona fai. Afai e tatau ona loloto ia latou, afai ua nonofo ma faaigoa le latou pati, o le faatuatua i le Atua e tasi, oi Samoa ua tasi, e tatau lava ona i ai se li'ali'a i le faaaoga o le suafa o le Atua. Malie lava. Tatau lava ona i ai se li'ali'a ma tau aloaloese ma mea ia. A o le fai mamata o mea ia, ia ma tautu i le igoa o le a. Tusa e pei e foliga mai ua tou silasila mai, ua oo lava ua oo lava i le suafa o le Atua lea ua matou le popoi i ai. O le mea foi la lea, o le a lava le tusa mai o le vaega lea, matou te le tea i ai. Malie lava. Ia, ae e le mafai lava ona matou nofonofo, e tatau lava ona matou talanoa. Leaga a matou le oo i ai, e le iloa e tagata. Moi, moi. Ae o lea matou te iloa uma lava mea ia ua galo i le vaega lea. O la e tumutumu ai lava le mau HRPP i itumalo uma. Malie lava. O la la latou te iloa, e fai lava ma logo mai. E leai lava ni latou, e leai lava ni latou, ni latou Lisi. Feagaiga o ni lisi o ave, o ave lesitala. E ofo. La e fai i luga o tulaga faatamalii ma ma maliega faapena na ona alu atu lava. E pei lava o mo mea foi a nuu e fai. I, i. E i ai le tatou asiasiga lea o le a fai. Lafo atu e faatino e outou ia tatou asiasiga o maamaga ma ma totoga o niu. Ia tali mai foi la taatia mai. A. I. Ia toe alu atu le asiasiga ua a, ua mafai ona toto le 3000 o le nuu nei. E le tau sainia ai ni feagaiga i ia paupau. A. I. Ia muliga le ia foi le miliona tālā lea la oka oka oka. Ia, a o le tulaga lena se i faafogafoga mai le tatou atunuu. I. O le malapapala lea ua oo i ai tatou. Mo i lelei. Ona faifai lea o nei mea. O la e faatali mai nuu. La e faatali mai a latou seleni. A o lea e feofeoai lava i le lalolagi ma, ma fai latou faiga siva i fafo. I. A ua leai ni faaiuga e fai, ua leai ni fonotaga, ua leai ni fonotaga aua e le mafai ona faia ni fonotaga ae le atoa le aofai o tagata e tatau ona saofai ai. Aua o le iuga e tulai mai. Ia, o le molia loa e so o se isi lava e molia ia le mataupu. E le mafai la ona faapea mai o le iuga lena ua aloaia e le Malo. E i ai se iuga ua aloaia aua e mafai loa ona faapea o se mea solitulafono lea ua fai e le Kapeneta e aunoa ma se ma se aloaia e le Tulafono ona e leai ni faamaumauga o ni Tulafono e faavae ai se ia latou faaiuga pe a le atoa le aofai o tagata e tatau ona i ai i se fonotaga. I. O le matautia lena o le lamatia o le o le Malo i tulaga o le lē atoa o le aofai o tagata e fai ai se fono. Malie lava. O lona uiga la, o iuga uma e fai, e solitulafono uma. A. Mo i lelei. I, pei o lea ua taoo le vaipagoa lea lau Afioga i le Taitai Sili. Faafefea la le faipule lea o Fepuleai Faimaka lea leaga sa luga o upega tafailagi na sii mai i Niu Sila ma le tuutuuga mai le faamasino, mai le faamasinoga. Ia, e, aua o la e sii mai ona ua ai ua tetele le mai a le, a le, a le, a le figa lea le faipule. A lea ma te vaai atu o la e sivasiva mai o i Amerika. A lea Ia, o le mea lena lea ua aliali mai ai le pepelo. I, i. Lona uiga, nofo ma pepelo le faamasinoga. Mo, i lelei. A, o le matua pepelo lava le faamasinoga i le mea lea. I. Ia, ma o lea foi la ta talanoa, o lea e faalogologo mai leoleo. A. I. Ua tau fai ai se gaioiga a leoleo i le pepelo. Mo, i lelei. O. Ia, ai ua... Ua le toe sea nisi i le mea lea o le pepelo. A. I. Ia, ai faapea o lea ua i o uma le Kapeneta i Amerika faapea lea la ua fono ai o ma faapea ia le isi mea ia nofo matou i nei ua toatele matou lea i nei. E ofo, e ofo ma le mafai ona siimai mai Niu Sila ae sivasiva mai Amerika. Ia, o le mea sili lea o saunoa lau Afioga i le Taitaifono. I le taua. I, i. I le taua o le talatalanoaga lea. Ia lea ua iloa uma e tagata ituaiga uiga ia. A. I. O le talepe a o le Tulafono e, le, e, e tausolomua i le Malo ona fai fau Tulafono. O ke tausolomua le, le soli o le Tulafono. I. Ia, o le latou mataupu tele na lea e fai nei o e finagalo tele loa po o se latou pepelo o lo o fai i le atunuu. Fai mai o lea ua latou maua le 2/3. Ia. O le mea lena, o le matua tele o le pepelo. I. O lea foi, o lea foi e matou te iloa, o la foi e ai isi o latou e e le o malie i le i a foi i Tulafono ia e sui nei, e afua ai le 2/3, e le moomia le 2/3. I. Aua o le iuga o le mea lea, e le o le o le afaina o le a foi o le faipule lona ia foi itumalo. Mo i lelei. Aua la ua malamalama le itumalo, o le soloia o le Tulafono lea, ua aveese ai le latou aiatatau. Mo i lelei. Afai la o se mataupu e molia ai le nuu i le Tulafono, ia, e toe e nofo sauni lelei lava le nuu e ono pau, a, I. i se moliaga foi e se tagata e toatasi o lo o faakaukava i le pulega mamalu a alii ma faipule. Mo i lelei. O le mea la e tatau ona faaeteete i ai ia le a foi le ia le taitai ma ma le Kapeneta o lo o uunaia ia ia le le ituaiga Tulafono lea, e tatau ona faaeteete i le mea lena, aua e le faapea e vaoia ai le le te i ua ua musu se se faipule e alu atu i le fono a ona e mataga i le vaai mai o lona itumalo. Ia, a le alu atu la le faipule, ua atili ai ona le maua le ia le fuainumera. I. E tele lava la mau auala e ono tulai mai, e ono faatupu aua o le mea lea ua tupu, e mataga ai mo faipule uma le mulimuli i le i le Tulafono lea. O lona uiga e alu atu faamalosi atu i luga ae le lelei mo mo itumalo. I. Matua le lelei. Ia, lea la ua outou faafofoga lea ua tali le Afioga i le Taitai Sili. A o le isi la mea lau Afioga i le Taitai Sili, o le a mea ua o ausulusulu ai faapenei ma o ma fai i tagata e fina e mafai ona latou e tapena e latou te palota atu i le palota lea e fai nei. A lea ua uma ona ta talanoa ai foi, ua uma foi i totonu o le Palemene, e leai se mea faapena e le mafai, na o le lesitala ae atu i Samoa e palota ai. A lea lava e fai le talaiga a le faatasi ma le. O le tulaga lena aua e le i ai se teuteuga ua aumai. I, i. E leai se teuteuga ua aumai e faatino ai lena mea. Ua uma lelei lava ona faamanino lelei e le Ofisa o Faiga Palota e omai i inei e faatino ai. Ua faapea ona a o Laauli lava na e alu ma fai le talaiga lena. I. O mea le tatou ua le toe ma i le mea o le pelo. I, i. Ia, a le a tulaga la aua e, o ia foi lea na a tausolomua i le mea lea o le folafola o le kufa, kufa, kufa. A. I. Ia seleni. Ia, Ae tu ae le taitai o Fiame e leai se mea e faapena e tufa. O le mea la lea e tupu, o le fai o le faaiuga a le Kapeneta, ae oso vale le isi faipule. E fia faaali le masomasoa. Mo'i lelei. A uma mea o le faipule le aoaoina na te faia le mea faapena. O lona uiga la, o lo o ogoogo lava le Taitai o le Malo i uiga le fufu'a ia e faaali pea e isi Minisita. Ma ua aliali mai ua latou foua le taitaiga a le Palemia. Mo'i lelei. Mo'i lelei. Ia, o pei o mea na lea e vaai i le taimi nei pei e foliga mai e ua le kea i le tatou atunuu. Ia, faapea latou o oe lea e te Palemia i le taimi lenei, o latou lava aua na latou faia foi le mea lea i le taimi lea na usu ai le fono ae o fai latou mea faapena i Samoa i le paeaiga lea na i taimi lea na tou i ai. Sa i ai le lafo ua uma ona faamaonia e le Palemene. Ona tuu ai la e faatu se komiti. Ia e leai lava ma se komiti o faatu e iloilo le mea lea. O le tiai o le fono ae o e fai ia ia latou suega tupe, o ia latou tufa ia tupe i tua i itumalo. Mo'i lelei. Aua lea ua tea atu ia latou le taitaiga o le Malo. E la ua sa tatau ona faaauau pea le komiti. Aua e aoga, so o se Malo lava e aoga i ai. O le a la le mea e fai pe a tutu atu lava matou, matou ae tiai le fono. E a foi, pe alu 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 le ono maua se numera e faaauau ai le fono. O ituaiga mea na e tele o isi faipule e faaali lo latou inoino i se mea o lo o fai i le le o atu i se fono ma le auai i se faiga palota. Ae tuu ai o la e mamae. Lona uiga la, pei se, pei se mailei a le vaega le mea lea, o le le maua o nisi e fai le fono ae o e fai latou sailiga seleni. A o le fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili, e se a mea na taumamao ia oe nei mea i aso e tulai mai le tofi i le 22 i le 23 tausaga, e se a mea na le oo ai sou mafaufau i mea nei ua oo ai mafaufau o tagata nei e tuu le Malo ae o e saili latou seleni? O le mea muamua, o le fai o le mea lena e atagia ai lou le amiotonu i lau tautoga o fai i luma o le Atua. Ia, lea la ua maua atu. Lau tautoga i le, o le amiotonu. O le matua le amiotonu le mea lea o le tiai o le atunuu ae o tafafao ma faaaoga tupe a le atunuu i tafaoga ia e fai. E manatua o la e totogi. O la e totogi. La e totogi o tafafao. E le faapea e le o totogia. La e totogi o latou totogi. Ma alu sao i le bank. E foliga mai o lea e fai a latou galuega. O le gaoi le mea lena. Malie lava. E leai la se auala e ese ma auala ia pei ona e saunoa o lea ua fai tou tou moliaga, aua o lea e faafofoga le atunuu. A oti le atunuu e fia fia tagolima atu i tagata nei e molia i le Tulafono ae le o malamalama, pe o ai se auala e ua tatau ai ona molia i le Vaega Faaupufai lenei? E mea la e mafai ona matou faia. E i ai foi le mea e faaeteete i ai, o le alu atu o le, a, o le moliaga ae talepe mai e le, e le Faamasinoga. O lona uiga, e tele lava mau auala e mafai ona talepe e le Faamasinoga ia le, i le fua lea i le anoano o matou moliaga ia na atu, lea na fai, e tiga na tatau ona sao le matou moliaga i lalo o le Tulafono. A, ae tele lava mau, mau aga eseese e mafai ona fai e le, e le, e le a foi, e le Faamasinoga. O le ala la lena e a foi e tau faaeteetega, le pau lava le mea, pau lava le paoa tele lea e taatia mai i luma, o le palota. O le palota, O le palota. O le ala lena e taua tele ai le talatalanoaga lea e fai. I. O le isi lea auala e faamalamalama ai tagata. I. E tatau ona silasila totoa i le mea lea e tupu nei. E le o se mea malie i se nuu le sau o le latou faipule ae faalogo mai na o mea valea ia e fai atu ma tauvalea ai ma le latou faipule. E tauvalea ai foi ma le itumalo. I. O le isi mea foi nale, ia, saunoa mai. I. E, o le iuga o nei mea uma, na o le tasi lava le pule e mautinoa, o le taimi e fai ai le faiga palota. I. A o si ona faalavelave foi lena, e le tutusa uma tagata. I. O le toatele lava e ono ioe o le mea sese le mea. Ae avage le mo le mea o le va fealoaloai foi le leaga e tau i ai. I. E mo mea o fesootaiga o aiga. Ia na alu ifo loa lea o le manatu, a tatou ia e palota pea i ai. A. I. Ona avea ai lea o aga ma faaaloalo ma tulaga faapena e faaauau ai pea se mea piopio. Mo'i lelei. Ia aua e le gaega e fine le ta tatou ma lau Afioga i le Taitai Sili, ua faalogo ua leaga ia le faaka i o i le tatou falemai i Motootua, ua le iloa pe faafefea, ia ua pe ua, ia a isi mea ua pe faafia le power, o pe le tou power lau Afioga i le Taitai Sili, po o. E fai lava ma pe. I. A o Savaii la e sili atu ona matautia. A. I. Sili atu le matautia o le mea la e tupu i Savaii. Ia, a o la ou te vaai atu lava pe na le nofonofo lava o Savaii ae le alalaga mai o lea e pe le power. E pe ko la. Leai, o la lava e fai ma aumai a latou faitioga. I. E le gata o le power, faaletonu ma vaa. I. E taimi lenei, ua matua leaga le tulaga lea i feoaiga i vaa. I. Ua i ai le vaa lea na amata ai le ma polokalame i Nuu faapea lea na avatu i Tutuila e pei e pei e taofia mai ea ona e le o saogalemu mo le feoaiga o le mamalu o le atunuu ma faasala ai. E te le tau maua se faamatalaga i lena tulaga lau Afioga i le Taitai Sili? Leai, ou te le i maua se faamatalaga i le tulaga lena. Ia, pei o. Ae afaina le tulaga tau tupe o faalapotopotoga uma nei. I, ia, na le, na le mafaufau atu lava le atunuu ae tulai mai, e leai ai ni mea faapea. Ia, a lea ua tulai mai le vaega lenei. Ia, o. O le itu lena e taua, faataua le, ia le palota, le faiga palota o le alu mai ai nei. E, na o nai sekone e, e fai ai se faaiuga faaletonu, ae e uma ane ua e mafatia i le 5 tausaga. A. I. O lona uiga la mo mea o tagata palota, tuutuu loloto i mafaufau. I. Tuutuu loloto ma faaaoga le palota. Ia paga ea o nei mea o tagata leaga e tamoe e le iloa. E iloa uma le tagata o le itumalo. I. Ae vave lava ona sui le mafaufau le aumai o se 20 po o se 30 kālā ma ataata. Ona galo ai lea e tagata o le ataata a le tiapolo le ataata lea. Ah. I. Se ta O le tagata ua toka tau faavalea ma le pepelo ma le tau faasee. I. Ia, aua o le mea nei o lo pei lava pei na o lo o fenumiai lava le ia le mafaufau o le toatele o tagata ona o le leai o na faaiuga a le Tamaitai Palemia ia Fiame e fai ana Minisita. Ia a lea lava e nofonofo e leai lava ma se mea o fai. Ia oo atu lea le fesili i lau Afioga i le Taitai Sili i le palota lea faatoa uma atu Amerika. Ia o mea foi ia sa tutupu i le tele o le leaga ma le taufaaleaga i le Peresetene le ua i ai nei i Amerika. Ia a lea la ua saua, ua leai ma se isi e toe pisa. A o le tele o tuuaiga na fai ia oe, lea e faatalitali uma lava le atunuu i le taimi o le palota. O lea la ua i ai le palota Amerika Samoa, faalogo atu i le vaega lea sa taitaia foi le Taitai o le la Malo, faapea e fia ea miliona lea i ai, a aoga mo le, mo le atunuu. Ia, o le, o lana taulaga lena. Ia, a le, ia, lea, la e fai gona koe ngā mea lau Afioga i le Taitai Sili. aoga mo le atunuu o le taulaga lena. Ia a leai ua le iloa. A le tulaga i mea na. I. E a foi e, o le tele lava nei mea, tatou tuu i le Atua. I, i. Aua e a foi e faatupu lava e le Atua manatu tagata i le iuga e tatau ona fai. I, i. A le tulaga la lena i ai e oo foi i le i le faiga palota lea a Tutuila. I. Ia, e tuufesili pea ia latou aafia. Aisea le mea na tupu ai le mea lea? I, i. Aisea le mea na tupu ai le mea lea? Ia, e oo foi la i le matou vaega. I, i. E fesili pea aisea le mea na tupu ai le mea lea le te i ua ua pau le HRPP. I. O le mea taua, lea matou te malamalama lelei i ai. O le toatele o sui na matou nofo ma faaalu. Mo i lenei. E tasi lena mea valea na fai. I. Ae tiga na ou fautuaina ia ia itumalo. Ai manao e ave le toafitu, ia o le isi toe fitu. I. Ia, e uma ifo, e mamao i luma pe a faaopoopo le toafitu lea, palota na palota i ai ia ia le itumalo. Ae laitiiti lava nai palota na ave i le sui o le FAST. Ae uma ifo, ua maualuga ia palota a le sui lea e toatasi nai le toafitu lea ua salalau solo ai ia palota. I, mo i lenei. Ia tasi lena mea faavalevalea na matou faia. Mo i lenei. Aga la e tau mai lava i ina le mea e le tatau ona toe faia. I. Ia ma le mea lona lua, e leai nisi o matou e poto tetele. Ua kerisiano tele ia le, ia le matou vaa. E le maua la tagata foi e matua pepelo le mafaufau. I. Pe tuu ia ma le upu pepelo ova le mafaufau. I. Ia, pei o le tele lava o taimi o te faamalamalama ai le atunuu, ia o le taimi, o le tele foi lena o taimi o lea ua ua faalogologo ua sau Laauli, sau e su au faamatalaina ana pepelo, ia lea ua uma ona ou tali atu e lau Afioga i le Taitai Sili, ia na sau ia ua leva ona ta fia vaai atu i ai. Ai na tau mai na ua fefe. I. E aua foi e faapena le tagata pepelo, e pepelo pepelo a, a. I. Ua faaula'i pepelo. Ua le iloa po o a nisi pepelo o toe totoe. I, i. O le mea lena e tupu. Ua pepelo, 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 ua galo ia te ia pepelo na fai muamua. I. Ia. Ia. A le, o a le tulaga la lena, lea ua amata ona toe tulituliloa i ana pepelo. Ia, o lea la ua mai nei ia te au. Ia, ua uma ona ou tali ai faatele lava i aso e susu maia ma tala mai au lau Afioga i le Minisita. E, o lea ua leva ona ou faatali i lana folafolaga lea na fai mai ia matou, matou te o atu loa ma ai ia nifo o le Tulafono. Ia, ua leva ona faatali atu ai foi matou loia e sau se i faamalamalama mai po o le a lena mea ua fai mai ia matou. Ia, a o lea ua te i au fai mai ua lelei o le a sau, ia lea la ou te faatali. A le sau nei, ia, o le tasi lena pepelo. Lea foi na sua E le ai au. mafai ona alu atu. I. E le mafai ona alu atu. E a foi, e, na te iloa e maumau le taimi. A. I. A o mea ia, na e fai lava le pepelo tai pei foi le isi pepelo ia e faasalalau soo. I. E faaseetia ai tagata. O la e lava le matou lua vaekolu. A. I. O le matua maoae o lena pepelo. A. I. E le o lava se lua vaekolu, o le ala foi la lena o lea e taumafai ai e a foi e mailei atu ia nisi i. I. E le ua uma atu tagata na e toatolu na na o ese atu e faigofie ona faatau. Ia, o le a avatu ia le matou fesili mulimuli a lenei taimi i lau Afioga i le Taitai Sili, momoli le faafetai i le Atua ma faafoi le viiga Ia maua pea lana faamamaluina o lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Vaega Faaupufai le HRPP, o lo o agaia le tatou Malo i lenei taimi. Faamauina lenei faafetai e fai ai le leo Toleafoa ma Fofoga Taumoli, tama ma tina o lo o faapena ona faalogologo a o sausaunoa i luga o le tatou polokalame. A o le matou fesili mulimuli i lau Afioga i le Taitai Sili, ia aumai sou fautuaga i le atunuu, aua o le mea moni lava ia ia, po o fea e fetaloloai ai faamatalaga a Toleafoa, o le mea lava e tasi, ua matua oi le atunuu i le le fiafia, ia ae tau lava nai isi na upu e mai ia te oe le toeaina e faafilemu ai ia tama ma tina matutua e talitali ai foi nisi mea o le a tutupu i lea vaiaso, pe o le a tutupu ai pea le agasala lea matou te vaai ai lau Afioga i le Taitai Sili, faauma atu ai matou fesili. E momoli atu lava le faamalo. Ai lava. E i ai le e i ai o tatou uma e loloto. Malie lava. Ia. Tatou uma e loloto. Ia ma e a ka faitau maeaea e le Tusi Paia, se o le tele ia o ma le anoano. Hello, hello. Ia, ia, saunoa. I, lea e kilia lava. O le tele ia o o fesoasoani na aumai e le Atua ia i tatou. Malie lava. E mafua lea uiga ona o mea leaga uma ia e tutupu i le lalolagi, ona e tu mai ai i tua ia Pelesepulo po o Satani. Na e tu mai ai i tua. O le ala foi la lena e le tuulafoaiina ai tatou e le tatou Alii. A tatou toe mafaufau i Afioga a le Atua ia e aumai, e fai le faaiuga a le Atua mo le auina mai o le faaolataga i le lalolagi. E le i fuafuaina le tele o mea i le lalolagi. A, o le mafuaaga o lea mea, ona o le Atua e na te silafia mea e mamao lava i luma, i luma. I le fia piliona ma piliona tausaga uma ona silafia e le Atua le mea tupu. Mo i lelei. Ma le toe agai i tua. A, e leai se mea e le oo i ai ia le, le a foi le finagalo o le Atua. E matua manino lelei foi ia lena mau tusi Ieremia. A, o le manaia o Afioga a le Alii lena e aumai ai Ieremia na ou iloa oe ae le i faia oe. Lona uiga, e piliona ma piliona ma piliona tausaga e le i faia Ieremia, a ua uma ona silafia e le Alii i lona finagalo le taimi, le piliona tausaga, po o le a le tausaga ma le aso e fanau mai ai, a o le i fanau mai i le lalolagi, ua uma ona ia tofia e avea ma ana paupau. Malie lava. Lona uiga o mea nei tatou te faia, e ua leva ona silafia e le Alii. Moe. Ae e i ai foi la ma afioga a le Atua, koʻikoʻi ona tatalaina ai lea o le faitotoa, fesili ona toina atu ai lea. Malie lava. O le a tatou te feoai ma le Atua? Moe. E tatou te fesili i ai po o le fesoasoani, aemaise le matautia o le soliga o poloaiga e 10 a le Alii i mea ia e fai nei. O la lava la e a foi, ua leva ona aumai ia Afioga a le Alii, tuitui ona tatalaina mai ai lea. Mo i lelei. O le tatou faalagolago pea la i lo tatou malosi, e misi e tatou le fesoasoani e tatau ona fai, ona maua. A. Mo i lelei. O le mea la lea, aua tatou te popole i ia mea. Ia, lelei. O oo foi, o lau foi lena upu i faipule, o le Vaega Faaupufai omai o tilotilo atu pei ua leai se faamoemoe. Aua. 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 I. Ioe. Aua tuu i le Atua. Moe. I mea tonu lava i mea tonu lava na ala ai ona na taui e le Atua ia ia Iosua ma Kalepo. I. Mo i lelei. A taui e le Atua Iesu ma Kalepo ona o le Iosua ma Kalepo ona o le loloto o le faatuatua. Loko le faatuatua. I. Ua o atu nei o tilotilo i tagata tetele ma le umi. I. I. E te tilotilo i luga, matautia o le umi o tagata. I. Ua fefefe ai si aualii ia. E na omai loa ma, omai loa le ave ma upu faatoilalo, faaloko a, I. vaivai. Ia o le mea la lena lea na faamanuia ai loa le Atua ia Kalepo ma Iosua, e latou te o e ave le nuu ma folafola i o i le nuu na filifilia e le Alii I. I. mo Isaraelu. Ae leai ma se isi o le 603,000 lea na malaga mai o i Aikupito na o i o, e oo lava i taitai ia Mose ma Arona. I. I. E le i oo na faasala e le Atua ona o le le talitonu ua i ai le masalosalo i le faatonuga a le Atua, e ta le papa e sau ai le vai. Mo i lelei. Ia, le tulaga lena o le Atua e aua ne i tatou aua ne i tatou loto vaivai ai. I. E aumai e le Atua le auala e a foi e faatino ai le faigamalo lelei e finagalo i ai le Alii. Mo i lelei. O le tulaga foi la lena i le tapuaiga a Samoa. I. A o le tatalo a, a o upega sili lena. Faafetai lava. Tuu i le Atua, tuu i le Atua. Tuu i le Atua. Ko mai ia se tali lelei mo le atunuu. Malie lava. Afai foi tatou te amioleaga foi ma tatou le faatuatua foi tatou. Ia ona ta foi lea o tatou e le Alii. Tuu ai pea. I. Le tulaga la lena i le faafogafoga mai. I. Aua e la e i ai uma i totonu o le Tusi Paia ia ia nei mea na taumafai mai i ai le Alii. Mo, mo i E fesoasoani mai ia i tatou. Leai ma se leai ma se mea leaga na tupu i le lalolagi. Mo i lelei. Leai se mai, leai se se feitagai. Ae o tatou lava, e na ua agasala Atama. Mo. E tatou lava na tatou nofo ma faaleaga tatou. Mo i lelei. A o le matagofie ia o le alofa o le Atua i le lalolagi. Mo i lelei. Ma faamanuia mai ia i tatou. O le ala foi la lena o lea na fai ma faasala ai Isaraelu e le Atua. I. Ona o le mea lena, o le alu alu alu, faatautee i le Atua, faatautee i le Atua. Soli ana poloaiga. Ia, e leai lava la se mea, se isi mea, ia na o le tatou nofo tatalo lava. I. Ia ma tuu i le Atua e to se matupalapala o le atunuu mafatia o lo o i ai. Ia, o le upu faaiu lena. I, i. E tatou te... O le tele ia e le, e le fou nei mea. I. Amata loa ona tatou faitau Tusi Paia. Ia tatou faitau loa I. i Afioga a le Alii. I. O le tatou malu. Ia ma tau mai o le Tulafono Sili lava o mea uma, o le alofa. Malie lava. I. O la e tāupe ai ia, ia, ia poloaiga, Tulafono ma le au perofeta. Moi, moi. E ega i ina i le, i le Tulafono Faavae lena. Ae e faapea ai le Alii, pe a na tatou manatua e afio le Atua i tagata uma lava. I. Ma gaue penei e leai lava se mea e fetauai ai se atunuu. E leai lava se mea e ono fetauai ai. Ae tatou faia lena mo lenei po, fai mo tatou ma upu taiala, ia tatou te malolo ai, ia ma tatou tatalo foi i le Alii ia foi mai le ola, puipui malutia i tatou uma o lo o faafogafoga mai i lenei po i tatou atunuu. Puipui malutia i tatou, tatou malologa. Ia faamanuia mai le Atua i aiga uma, alafai mai le taeao le manuia, ia ae faatuputeleina ai pea lona viiga. Ia, o le matou toe upu lea, manuia tele lenei itula afiafi. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 14 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia, o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili, ia po o le Taitai foi o le Seleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Afioga i le Alii Faipule o le Itumalo Faleata Numera 3, le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, ia lea ua tatou mafuta foi i lenei itula o le, o le afiafi. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Alii Faipule, ia malo lava le malaga manuia, malo foi le soifua ma le lagimaina, lea foi ua tatou toe feiloai i lenei itula o le afiafi i le tatou polokalame masani. Lau Afioga i le superhero o le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, lau Afioga Inu, ia, aemaise foi lau Afioga i le Faasisina, ia, ae a le mamalu ma le paia o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. E ese foi lata talanoa i totonu o le tatou malae taalo nei, pei o lea ua taaalo foi lele, pei e ese lata taalo, pei lata taalo i le apia paka foi lele i totonu o le stadium. Pei ua ta oo mai i foi lele pei ua tau li'a o ta tino foi i lota nofo atu i ou tafatafa i lenei afiafi. Ia, ae malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei aso Sapati. E te silafia foi kia baby. E te silafia lau Afioga i le alii faipule, o se Aso Sa ese lenei Aso Sa. Papa faitili. Ia ua mamafa foi timuga. Mea lea e iloa ai le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le alii faipule. Ua faapapa mai faitili ma faamamafa mai timuga, ia e saga faafiafiaina ai foi lou finagalo, ia o tatou mafuta ai foi i lenei foi itu o le lalolagi. Ia, lea ua faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu, ia, ma silasila mai foi i paaga tama ma tina matutua i le tatou polokalame e masani ai. Ua ua le tau alii ma a papa fai kili ina ua oo mai i Sini. Ia, ngā la. Ia, ae o le tatou polokalame e masani ai lau Afioga i le alii faipule, ia, a o le i aumaia foi se saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, tatou e ma masani lava tatou i le tatou feiloai, ia, ma fai foi le meaalofa masani a le tatou polokalame i nai tama ma tina matutua, ia, aemaise foi ia le tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua o e o lo o tapuai mai i tatou polokalame nei. Ia, o le faasolo la lea a lau Afioga i le alii faipule, Jenny. Afioga i le alii faipule, ua uma ona tapenaina e tama ma tina matutua. Thank you. Yeah. Ia, o le au faaula masani na tapenaina foi e tama ma tina matutua o le tatou polokalame, aemaise foi paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, o lea foi e i ai ia lau teutusi lea ou te vaai atu ai i i, sa tapenaina foi e se tasi foi tama matua o le tatou auaiga, ia le tama matua ia Seumanu Matamua Faalia faapea foi ia le tausi ia Iasinta. Ia e $200 e fai meaalofa atu ai foi e tuu i lau taga. Ai Seumanu. Ia ae le i fai mai se faamatalaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina lau Hero, e le uma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ua e malaga atu lava i Samoa e le i faia atu se faamatalaga e tusa ai ma le tatou aso tele sa tatou feagai ai. Faaeleelea lava lau Afioga i le alii faipule, ia ona o lou manatu i le tatou polokalame, aua pei o tatou ia lea tatou te auauna i le mamalu o le atunuu, ia o le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu i mea o tupu o le a tupu tau tutupu, mea e manuia ai ma mea e pagatia ai si o tatou atunuu i Samoa. Ia, pei la o tatou lea sa tatou tu malosi, ia, aua le faafoeina o le tatou polokalame lea, ia, ma le fesoasoani mai foi a nai tatou paaga, le gata i le ami a matou i inei i Ausetalia, ia, ae o le Air Force foi ma lana fesoasoani i so o se itu o lenei lalolagi. Ia, e faaleo atu ai sa matou faafetai i lenei itula, leaga lea ua tatou toe fevaaiai ma tatou sootauau, ia pei e manaia lava le momoli atu o le faafetai, ia, a o tatou faagasolo polokalame Toleafoa. Ia, lena ua saunoa atu le tamaitai o le Maota i lau Afioga le hero o le tatou polokalame o le Maota o Samoa. Ia patipati mai tatou ai nei. Ia, e te faafetai atu foi i le Afioga ia Sula, i le tamaitai o Jenny, ia ua poto lava ia Jenny e fai ia, ia ou te le i, aia mo mea o tamaiti e vaavaai pea i faiga o aga o, ia ua tuu atu le teutusi i luga. Ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o lea ua toe maua le mafutaga ma lau Afioga i le hero, pei ona saunoa atu foi Ainuu e le toe faasilia se faamatalaga, le faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia o lau Afioga ia po o lau fetalaiga foi Lealailepule, ia po o lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia ua talitonu ua e niuali i mea uma lava, ae peitai, le agaga fiafia o lo o faapena ona i ai le tapuaiga a le mamalu o le atunuu, ia ona o lou tofiga faa-hero, ia o le toa manumanu o le HRPP, ia aua lava le faamalamalamaina o mataupu ogaoga o lo o feagai mo si o tatou atunuu. Ia pei o le tulaga lena, a maua loa le avanoa, ia aua e le tutusa uma aso. Lea foi ua maliu mai lau fetalaiga po ua susu mai foi lau susuga i le hero, ia o lo o faapena lava ona mau lava nei i Ausetalia. Nisi foi ua faaoo atu nai meaalofa, ia e le o le tulaga lena, a o le tulaga fiafia o le mafai ona e afio mai ma tala mai au, so o se taimi lava e te afea ai le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le latou lava lea faaaloalo mai le amataga e le mafai ona suia. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama i lau Afioga i le Hero. Ia, faafetai Toleafoa, foi le Afioga Tamaitai o le Maota i lenei afiafi. Ia, ua le tasi foi ae atulasi le tou faaaloalo mai. Ia, ua tau ona foi le matamuli i lenei aso. Ua ia. Ia, aemaise la i latou ia e matamata mai nei i Samoa. Ia, lona uiga e uma loa foi le polokalame vili mai. Ia, ia, ae faapitoa lava le faafetai i nai tina ma tama matutua ma i latou uma o lo o i le tatou polokalame. Ia, i le tou agalelei. Ia, faifaipea o a lava aso e afea mai ai le tatou mafutaga nei. Ia, e pei lava ona lua silafia, ia ma mai ma lou si ou toalua ma le fanau, ona o fuafuaga foi e sa tau sue mai lava avanoa mai le Aso Toonai e toe foi i Samoa. Ia, malaga lea o le fanau i le Aso Toonai ua le maua se ma avanoa. Ia, ona nei, ia na o le toalua lea na maua le avanoa, lea ua malaga ai. Ia, e pei e fai mai se isi ou te nofo. Ae faafetai foi la i le kamupani vaalele ua le maua sou avanoa nei. Ua misi atoa lenei faamanuiaga pe ana ou alu ai nei. Ia, e pau lava la e manuia lau nofo i lenei afiafi. E ui lava ua ou fia alu ma toe o ma si ou toalua ua alu na o ia. Ia, ae faafetai tele Toleafoa ma Inu'u ma le tatou polokalame. Leai, e lea ua silamio Samoa ia i le tatou tou alofa ma le tou agalelei i le tatou Vaega Faaupufai. E le faapito foi manu ia tasi. O ai lava e oo mai i inei o le Vaega Faaupufai, ia o le lua faaaloalo lava lea, o le tou faaaloalo masani lava lea. Ia e faafetai lava afai o le mea foi la lea, o le a lava le tele o sikeke o Ausetalia, ou te afe mai i inei leaga o lau ula, o le ula lea, o lea e te mautinoa. O lau ula mosooi lava lea. O le ula, o le ula lava lea e fomu ai le ala lea, e le mafai lava la ona ou afe, ona ou le afea mai i inei. Ia, ae tatalo lava i le Atua ia maua pea le lua malosi aua le tatou polokalama, faatutumu e le Atua mea faagaogao ia i latou uma o alofa ma agalelei mai i le tatou polokalame. E tele lava le aoga o le tatou polokalame, ia, aua le tatou finauga o lo o fai nei. Faamalo faafetai. Ia, aua o lea ou te matau, talu lava ona sau Laauli i inei i Ausetalia, ou te le i vaai a ula i se ula faapea. Ou te iloa ana sau nei i le Maota, e iloa pe fa ni ana ula faapea e alu mai ai. Ia, ae pau lana ula lea e fai o lana mea foi lele lea e tautau foi lele i le mea, o le a foi le igoa o le mea lea, e pei e tautau lona ua, a, ia ae leai se tupe. Ia, ae... O lea ua lotoleaga mai lava ia Tuialamu ma Samoa Tulai ia oe Hero a. Ai, talofa e. Ia, se o le faigata o le mea, ia leaga o le mea e sau ma le suafa. Ia se i tou paia foi le suafa Hero, ia ona toe maua foi lea o le ituaiga faamanuiaga lea e aumai faatasi ma le suafa. E le mafai la ona aumai seiloga e tapa muamua le ipu ma fai le saofai. Ia, ae malo faafetai, manaia foi lenei aso ua Maga foi le toe nofo e maua sa feiloaiga ma tatou talatalanoa foi ia, aemaise o lea ua lamalama faaiu galuega o lenei tausaga. Moi lelei. Ia, le tatou savaliga umi na sau ai, ia, aemaise foi le e oo mai i le aso, ou te talitonu e le toe galo tala o le tatou mafutaga i inei i le malaga mai a le HRPP. Ioe. Maoae tele lea malaga, aemaise lava ua i le maopoopoga o le Vaega Faaupufai ma le tele o le agaga fou. Aua o le mea moni lava, lea ua toe lilifa mai lava finagalo o le atunuu ma tagata lautele. E le o se tala avane ai. Malie la. O lea ua vaavaai le atunuu, aua e pei ona tatou talanoa foi mai le amataga, e i ai le aoga o mea uma. E le le aoga o lenei mea na tupu mai se i faasee tuagalu foi le HRPP. Malie la. Ae se i aumai foi latou se i fai se latou ave i ai le avanoa. Ia, lea la ua tatou vaavaai, pei lava la ona ou fai atu, tatou toe faaaogaina le upu lea a Laauli e fiafia fai i le taimi lea o i ai i totonu. Faamasino mai oe Samoa. Malie lava. Leaga la o le taimi muamua, e faamasino Samoa, na o matou lava, e le lua ni vaega. A, pei faamasino lava o le HRPP. A o le manaia la o le vaitau lenei ma le vaitaimi lenei, lea la ua paleni le faamasino a tagata. Lea ua faamasino vaega e lua. Malie la. Ma taitaiga e lua, le eseesega. Aemaise o mea o tupu mai lenei 4 tausaga, pe a fuafua i le 40 tausaga. Malie la. Aua o le mea moni, a o fua i ai nei mea faafitauli ma le tele o faafitauli ma malapaga ia o fetaiai ma le atunuu i lenei 4 tausaga. Ia, o lau lava tautinoga lea e fai atu, ua matua toe foi lava i tua Samoa. Aua e leai, e le se tala avane ai. Malie lava. E omai i totonu, ua matua maualuga le tulaga o Samoa. Ioe. O le faamaoniaga o lau faamatalaga, tasi lea mafuaaga, Na ala ai ona fai mai le fono lea na uma nei ona fai i le tausaga nei. Malie lava. E le soona faia i ni atunuu e le mafai ona latou gafatia ona tali Malo faapenei. Mo, i lelei. I kupu sefia ma taitai Malo tetele e avatu se atunuu faatauvaa le lona laitiiti. A ua mafai mea uma nei, ona ua uma ona tau e Samoa i le lalolagi i le tulaga maualuga ua i ai lona atinae, lona fai mea lelei ma lona fai mea mafai. O le tulaga la lena. A o le mea la lea ua i ai nei, ia, ua le masino le aso ma faafitauli e fetaiai ma le Malo. Mo, i lelei. A e fesili atu, o fea le Malo? O fea o i ai le Malo? Ia, lea e faatoa, ou te le i faalogologo i le tou polokalame ma le tama taitai nei, aua sa ou fia maua fia fesili sao i ai. Malie lava. I ne pea na tupu ni mea faapea i lona taimi. Malie lava. O le o uma i fafo o le Kapeneta ae leai se fono e faia. Aua lea ou te talitonu, e le tupu faatasi i le taimi o Tuilaepa le mea lenei, e le mafai. Mo, i lelei. Leaga e tatau ona fono le vaiaso uma, leaga e tele galuega faatino a le Malo i lea vaiaso ma lea vaiaso ma lea vaiaso. Mo, i lelei. O isi vaiaso e tailua, taitolu na fono. A lea la ua tatou o nei, ua matua lona uiga e matua tele o fono misi ia e alu, lea e fai. Lona uiga o isi fono e fai e le atoa le quorum. Lona uiga e solitulafono foi le faiga o faaiuga. O le mea lena tulaga faigata lena lea ua i ai si o tatou atunuu i le taimi lenei. O le faapea mai foi la o le tatou taufaaleaga ma le tau o le tilotilo masei ma tulaga faapena, leai. Tatou, o lea lava e tau mai e le atunuu. Ma o lea e faitau nusipepa uma tagata. Aua e pei a fai atu la tala ia e fai atu e matou, ona o loa lea e faitau le nusipepa lea o le Samoa Observer ma nusipepa ia e aumai, lea e fai mai tala sao ia. Ma o nusipepa ia, pau ia o nusipepa o lea e aumai le tala sao mai Samoa. Aua e paleni le latou vaavaai, ma leaga o latou e i ai le latou international reputation foi lele i fafo i va i fafo ma atunuu mamao. Ia ma le Newsline, ia aemaise foi le TV Samoa, TV One, o latou ia o lea leaga o le media lea, o lea e vaavaai mai fafo lona tulaga i le faiga o tala nei. O i ina la, o lea e aumai faamatalaga o mea nei, o lea e aumai ai le faamatalaga o mea ia ma ou talanoa atu ai. Aua e le, o le galuega lena a matou, o le talanoa atu i mea ia e faaletonu. Malie lava. O lea la e aumai le media lea, lea e faamaonia matou tala. E le, a o le le faia e matou, o le nofonofo e leai se aoga. A o lea e fai atu a matou tala, ia, ou te fai atu lau tala Toleafoa mai Nuu, lau faitau le tala lea, le tusi lea na aumai le Samoa Observer. O le Aso Tofi. Le Aso Fa, le Aso Sa, ia, o le Aso Tofi vaiaso na tea nei, po o le Aso Faraile. Na aumai le tusi foi lea i le, i se tasi o mataupu lea e tupu i Samoa. I le mataupu lava lea o le tupe foi lea na gaoia mai, lea e le iloa mai le itumalo foi lele. A lea la ua faapea mai nei la le Komiti lea, lea e i ai Minisita uma ia le Komiti lea o le miliona. A lea ua faapea mai i le Loia Sili, e alu atu lau talanoa e avatu lana, tuugutu atu a, ia lana molimau, lana opinion, a, lona finagalo lea na avatu. Lea la na fai mai le Observer, a, e le o ni upu a Lealailepule. O mea nei, o mea e fai e Malo foi lele vaivai lava, e le iloa fai ni mea, a, upu tuusao. O mea ia e fai e faigamalo, e le iloa fai ni faigamalo ma taitai se Malo. O lea ua aumai le opinion, o lea o le mea ia e fai e atunuu uma o le lalolagi, e avatu loa le written, o le fautuaga, o le finagalo o le Loia Sili i lona faauigaina o le Tulafono. O lena. O le a le mea o le a tau loto ai fua e toe fai gutu atu le mea o la ua avatu le... E le masani ai ia. A o lea la ua tatou vaavaai nei i ai, aua o le mea lava lea lea o le a tatou tulimataia nei, le miliona lea. Le miliona lea leaga o lea ua lata mai le palota. Aua o lau lava faauigaga o le mea, o le faatauga o le palota. A, faatauga. Ia lea la, o i foi lava Toleafoa ma Inu na tatou talanoa i le isi folasaga muamua lea na lua fesili mai lava i le mea lea o le miliona. Lea na fai atu ai lau tala, afai e $51 miliona lea ua manao le Malo e aumai e fai ai le mea lea e loto ai latou, ua matua laitiiti lava la le avanoa e maua e latou se tupe e faataugofie ai le tau o le soifuaga ma fetuunai ai le tau o le soifuaga ina ia gafatia e tagata. Lea la ua tatou vaai ai, ua matua le mafai lava. O le mea lea e tatau ona fai nei e matou pe a alu atu i Samoa, e latou loa tago loa lea faavasega mai tau o oloa foi ia mai le 21, 22, 23, 24. O le mea lena e tatau ona fai i se tatou polokalame pe a alu atu e vili atu, tago loa lea faatusatusa mai le tau sa i ai i le 21, 22, 23, 24. Malie la. Tou vaai loa lea i ai. e tai 100%, tai 200% le siitaga o isi mea, aemaise ia le tau o le soifuaga. O le mea lea e mimita ai nei, lea e aumai soo lava foi mai ua alu i lalo le inflation. E matua e ese lava le mea tau o le inflation, ese le mea o le cost of living, le tau o le soifuaga. O le tau o le soifuaga, e te fuaina i le tau o mea e moomia i aso fai pea. Malie lava. A mea mea i aso uma, aso uma, suka, masima, falaoa, mo mea e ai tagata i aso uma, faaaoga i aso fai pea. Aua e le faia ni ou fale i aso uma, e le faataua ni au taavale i aso uma. A o mea ia i aso uma, aso uma, o mea leaga e fua i ai le tau o le soifuaga. Lea la tau tilotilo atu, e alu lava i lalo le mea lea e fai mai latou o le inflation, leaga e tele mea e i ai mo mea e faatogafiti ai le faiga. Ae o le tau ia o le soifuaga, e le o alu i lalo. E le o alu i lalo. Ona la o lea, ua le mafai ona fetuunai ma fesoasoani i le tau o le, i latou, i le mea lea ou te fai nei. Ia ae ui i lea, ia, a tatou talatalanoa foi i lenei aso i le, pei o lea na amata le tatou talanoaga o le matagofie foi o le omai ma le tatou feiloai foi i le tatou ofisa nei. Ia, lau vaavaai atu, o, ia, mea lea e ese lou fiafia ai o le lua pea. Ioe. Afai nei a mafai ni faaipoipoga foi o Ray ke MC ai. Vaai atu lou atu se gali fai pea, ese lou fiafia. E lua mea fiafia ai faapea, aua tusa la ua alu atu lava tau atu o lou toalua lea. Ia po o lou alu atu tau faapea, o le tagata e sau e tago mai lou toalua e vaai i ai. E pei o lea ua alu atu faailoga, o au e ona le mea lea. Ia ae ese le lua lalelei i le lua toniga i lenei afiafi. Leai, ou te, ou te leai atu i lau saunoaga. O e ofu lea ma te ofu ai. Ia, o le laei sa tapenaina e uliuli. E uliuli sa malaga atu i Samoa, ia ona sau ai lea o uliuli ma le ma le toniga lea. E ala la ona fai ma toniga ma le afioga i le Tamau Faasisina, ona o o laei e tapena e le mamalu o le atunuu. Malo, faafetai. A na e te silafia lau afioga i le superhero o le tatou polokalame, lea foi sa fai le tatou faamoemoe i le Aso Faraile. Ia e ese lava lou ofu, leaga o au ma lou olaga lau afioga i le superhero, o au ou te fiafia i mea iila. Oi, ae sao foi. E ala la ona ou ofu atu ai ituaiga ofu ia ou te ofu atu ai i le taimi nei, leaga ou te ava ma ou faaaloalo i tagata na aumai ai laei nei. Faafetai. A o au lava ia ma lou olaga, o le iila lava. I faafetai ua malamalama foi lea mataupu. Aua o le tele lava o tagata faipea i Samoa i le taimi lenei, faifeau ma latou faletua. E pei ua vaai foi ia te oulua, aua a oo ina saunoa atu ia le faasisina foi lele i le mataupu silisili, oi, ua matua faifeau lava. Ei, o le kapau faasisina lava ia o lea e available. Leai, o le faasisina lea e lavea i le Lavea i le vaega foi lea o nai patele. E single but not available. Tusa e pei ona saunoa ai Nu'u, ia e faapena, e le sese le saunoaga a Nu'u. O lea lava e, leaga o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu, la e sao lelei lava lana saunoaga. Ia o ia e fiafia i le ave ila. O Toleafoa ia, o le a le mea e sau e talia lava. Pe iila, pe palā, po o le a lava, e talia e Toleafoa. Aisea? Leaga lea na tapena e le Atua ia Toleafoa. O a lava mea e ula ai Toleafoa, mea lelei, mea leaga, e talia lava ma le faaaloalo. Ia pei o le a tou vaai mai foi i le mitiafu lea na alu atu ai Toleafoa, ia o le pa ua mea ua aumai le tausala e faapipii aua foi le tatou polokalame. Ia ua iloa foi tatou i lea fai mai le toeaina foi lele, a sau si loomatua ma le loto ma le ofu iila, ua fai tala. A sau ma le ofu masaesae, ua fai tala. Ua le iloa po o le a le ofu mai. Ioe. Ia, malo, o le pei o le tulaga lena e i ai pei ua avatu foi se saunoaga i Nu'u e tusa ai foi ma le tulaga sa gapatia ai foi ia le mamalu foi le ami o le HRPP, ia aua lava le latou taligamalo. Ia lea ua uma atu ia futia, lea foi ua togi tau pa le ave e pei o le tamaloa na Veimoso. Le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai Hero mo se laolao lelei ia toe foi ai le tatou polokalame aua e le lelei se tatou polokalame i lena taimi ona o le tele o mea sa tuatuagia ai tatou taitoatasi. Lea ua oo mai lenei taimi, ia, le a se tala mai Samoa i lau Afioga i le Hero e tusa ai foi ma o lo o i ai le tatou tulaga o le tatou Vaega Faaupufai, ia aemaise foi pe i ai foi ni mea aua foi le agai i luma, ae tatou te le i oo atu i fesili a Ainuu ia ua vaai atu ua uma ona tusitusi fesili a Ainuu. Ia, a o le i tali ma lau Afioga i le Superhero o le tatou polokalame, lau Afioga i le alii faipule Lealailepule Rimoni Aiafi. Ia lea foi ua agalelei mai ia le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa mai Melepone mo lau Afioga e $200 lea ua transfer mai. Ia o le Afioga ia Lemalu faapea foi ia le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo. Ia lea faatoa taunuu mai analeila sa Iapani. Sa Iapani lea na faalogologo mai, ia momoli mai foi alofaaga faafogafoga mamao mai tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia momoli atu ai le faafetai i lau Afioga Lemalu, aemaise foi le faletua ia Fafagu mo le agalelei i le faigamalaga a le tatou Super Hero. Malo faafetai Lemalu ma le faletua. Faatumu e le Atua le tou agalelei. Ia, o le fesili a le Faasisina e tusa ai o le tatou Vaega Faaupufai, ia, na tou te faafofoga i ai e le o misi lava le vaiaso. Talanoa mai a le tatou Tama Taitai i le Ofisa. E le gata i le talanoa mai i ana faatalanoaga masani i Aso Tofi taitasi. Malie lava. Ia, o le tatou polokalame i le Aso Sa, ia, aemaise foi ana tusitusiga. Ia, aumai ana tusitusiga, ese le matagofie o tusi, tusitusiga a le toeaina. Lea foi le tusi lea na sau i le aso. Malie lava. Ia, tai lua tusi i isi aso. Ese le matagofie o le manino le aumaiga o le toeaina o ia, o mea uma ia e laga mai le toeaina ma faatusatusa i le taimi na i ai ma le taimi lenei ma le tulaga o i ai le atunuu ma le ia, aemaise foi la lana ia, lona finagalo i le mea lea e feoai solo ai i fafo. E le masani ai Samoa ma le taitaiga i mea faapenei. Aemaise la o le mea o le tele o le avanoa lea ua misi, o le opportunity cost. E i ai lana tusi lea na aumai nei i le vaiaso na tea nei, i avanoa ua misi e Samoa. Le avanoa lea na fai ai le malae vaalele foi, le uafu lea i Vaitele, Vaigaga maimau lena uafu, le avanoa. E le iloa ni augatupulaga e toe tupu ai le mea lea. Tasi lea mea, o se mea e matua manuia ai le atunuu. E le uma lou ika i le mea lea Toleafoa ma Inu. E le uma lou faanoanoa i le mea lenei. Aua i le vaai mamao a so o se tagata e fai le mafaufau, tasi lenei mea e nei atinae, a o le a matua manuia ai Samoa, tupulaga fai mai i aso o i lumanai. Matua manuia, aisea? O Samoa e le mafai ona alofia. O Samoa e tulaga ese lona tulaga i totonu o le Pasefika e mamao ese mai le tele o isi atunuu. E le mafai la ona alofia e avatu i le vaa, i vaa o mea e moomia e le atunuu lenei o tatou. Ae vaai Samoa i le taimi lenei, 90%, tuita 90% o mea e moomia i totonu o le atunuu, e avatu e vaa, e avatu i uafu. Ae le gata la i lea, sa la maua ai le avanoa i i e faaaoga ai Samoa ese mai Fiti e fai ni taulaiga o vaa, o vaa e feoai mai ai i luga, Fiti i Ausetalia e o agai i Niu Sila, Fiti Ausetalia Niu Sila ma le omai ma le omai mai Saiga mai fea, e o atu utu i Samoa ma o i lalo. O le avanoa lea lea ua misi e tatou. O le mea la lea lea ua tatou vaai atu nei i le kamupani i le vaalele lea na o fai nei le regional airport lea ua fai nei. Lea fai mai fai ma taulaiga foi lele o vaalele e o atu i ai. Ia o a vaalele e o i ai? A lea la ou te iloa, a na fai i le uafu lea, ua maimau lenei uafu. Maimau le malae vaalele lea na fai i o i Aleipata. Maimau le vaalele. Lea ou te molimau atu, lea na tatou o nei i le malae vaalele faaee lou toalua. O le o ma talanoa i totonu, vaavaai i le tumu o le vaalele. Ou fai atu, ua e lua vaalele Fiti i le aso e tasi mai Sini. Na o Sini lava lea. Ae ese ai foi isi mai Brisbane, Melbourne. Ua i ai foi le latou vaa mai Brisbane, ua i ai le latou vaa mai Melbourne. Ae lua lava vaa mai Sini. Ou fai atu lea i le fafine, po o le mea o le vaa lapoa lea, e alu i le afiafi, o le vaa laitiiti e alu i le taeao. A o le vaa lapoa e alu i le taimi lenei e matua tumu leai se avanoa. O koe la o le uiga o le tala tumu o le faamaonia ona lele maua sou avanoa. Malie lava. E oo i luga i le business. A ou fai atu e maua sou avanoa i le business class. E leai ua leai se avanoa e maua. Na o le tasi la le avanoa i ina lea na alu ai nei lou toalua. A o le uiga la o le faamatalaga, le tatou vaalele lea, le avanoa tasi lea mea e le mafai, aua le tuua i tatou talanoaga mea nei. Se i faamanatu pea i tagata nei. Faamanatu pea i tagata nei le avanoa nei ua misi, le manuia lea mo tatou sa lilo. E lilo e latou, a o lea na tatou tilotilo mamao lava mo le tagata vaai mamao, tatou ua leva ona faia faigamalo ma taitai ua i ai le poto masani. Lea na vaai mamao lava le toeaina i le manuia o le atunuu lenei. E le gata a o pasese la, ma le inconvenience la mo tatou. Ua vaai a alu atu sao le vaalele i Sini i Samoa e 5 itula oo. A lea o le a alu atu nei tu i Fiti, toe fiti Samoa, a. E mea fai fua lea mea faapenei. Ua alu ai le aso atoa. Le aso le vaalele, le malaga na o le 5 itula, lea o le a 8 itula. Ia, o le isi lea mea, o le o uma i fea, i Brisbane e aumai ai. A o lea ou te faalogo o le vaalele lea e avatu ai i ina, lea e o atu i ina, le vaalele laitiiti foi lea, narrow body, e vaalele laiti foi e matua feomai nai o tatou tagata. E le kea i ai Ausetalia. Malie la. E le popole i ai ia Samoa. O le mea la lea o avanoa la ia lea toe faamanatu mai e le toeaina i lana tusi, avanoa atinae tetele nei, mea ia na fai mo le manuia o le atunuu. Lea la e feofeoai lava latou a feofeoai e o i business class. Totogi e le Malo a latou pasese. Feofeoai solo ai faapeni. A o lea e suffer ma pagatia le atunuu. Ae manatua o tagata nei, Minisita nei, e tetele mamao latou totogi i lo matou. Aisea? Leaga foi e tatau ona faigaluega i aso uma. O matou ia faipule, e le seiavagana o fono a Komiti ma, ma le fono lea a le Palemene. A o le Minisita lava latou, lea e faaigoa o le executive, o le pulega. E pei lava o le tagata faigaluega foi lele e usu i le taeao sau i le afiafi, aso uma, aso uma. Aso uma, aso uma. Totogi. Lea la ua tai fia masina o aumai isi feofeoai faapeni. E faapefea ona fai lenei mea e fai? Aemaise lava le Minisita lea o King Pelo. Latou uma. Faatoa le ilumia alu atu, toe foi mai, toe alu atu. O le a lea ituaiga mea valea e fai? A o tatou i ai pea i luga o le vaalele lau Afioga i le Polofesa, o lea le superhero o le tatou polokalame, na ou faalogo muamua i le latou faamatalaga na faapea mai i le tatou vaalele, na ma talanoa ai i le amataga o le tatou polokalame ma Toleafoa, a faapea ua ala ona toe faafoi le vaalele, e le saogalemu mo le femalagaai i le mamalu o le atunuu. E le se vaalele e feaveai ai tagata, o vaalele e feaveai ai le uta. Ia, lea la ua alu alu lena pepelo i le mea ua faafoi ai le vaalele, ia lea pepelo fou la lea ua sau nei, a o le pepelo fou. Fai mai, ua ala ona toe faafoi le vaalele, ona ua tele le aitalafu. O le pepelo fou la lea e tali ai le faasea o le mamalu o le atunuu, ua oo ai i susuga i faafeagaiga o faasea i ai, o talosaga i se vaalele lau Afioga i le sui usufono. Faafetai lava, e ese, pei lava lea fai atu, leai, e aoga ai tatou talanoaga nei, e fai ma tatou talanoa i mataupu nei. O le fono lea na uma atu i le Palemene talu ai, na matua vevesi ai le Palemene, le toe tu ifo o tu ae o le alii lea, o le Minisita lea o Leatinuu, toe oo i le vaalele. Lea la na matou tutu atu ai loa. Fai tonu lava le fesili lea e te saunoa mai ai. Vaai outou, faafefea ona outou omai pepelo mai matou, o lea na tatou feagai tonu lava i le aso i le amataga o le Paeaiga, o le tou tala, ua ala ona le aumaia le vaalele, e le o sefe. Malie lava. Lea la na matou tu atu ai i luga ou fai atu loa, faafefea ona outou fai mai e le sefe le vaalele na lele mai o i Europa, oo mai i Brisbane o la e sefe. O lona uiga a sau mai i ina i atunuu tetele na I le mamao itula. I le mamao e sefe, ae oo mai i Ausetalia lea toe 5 itula fai mai e le sefe. O le isi mea ua faamaonia le pepelo, ia tu atu loa i luga ou fai atu loa, o tou malamalama o lea matou te iloa le vaalele lena o lea ua fealuai i Ausetalia. Lea ua faaaoga e le isi, ua manuia ai le isi kamupani vaalele i Ausetalia. Na ua fealuai i Ausetalia le vaalele aua e fou lava le vaalele faatoa 6 tausaga. E leai ma se tala. Ha. Ae o tea ia lea ua alu alu lava, ae oo mai i le taimi lenei lea ua sao lelei lava, fai mai o le aitalafu. Malie lava. Fai mai o le aitalafu. Ia lea la na fai atu, e faapefea, o lea na aumai le vaalele e aumai e toe totogi le aitalafu. Aua o le tala tonu lava lea na tusi e le toeaina na tusi, e le toe maua, e oo mai le faavavau, e le toe maua le deal, le tau lea na aumai ai le vaalele, le lisi lea na aumai ai. Le lisi na aumai o le matuai taugofie lava. Lea na aumai ai le vaalele lea e faaaoga, ma ua oo i le taimi lenei ua matua fia ni vaalele o maua, a ua leai se aitalafu o totoe. Manatua le vaalele a le kamupani vaalele a Fiti, toeitiiti lava gau, na gau Niu Sila, Ausetalia. A o ai na faasao? Faasao e latou Malo. Malie la. Faasao e Malo. Lea la ua uma nei ona faasao e le Malo Fiti le latou vaalele. O le a le mea lea ua tulai mai? Lea faatoa uma nei foi le isi kalauga togi i le tausaga nei. Lea ua tu lima, lea ua lavea i vaalele top 5 o le lalolagi. I le lelei o le auaunaga ma tupe maua. E tou vaavaai la i ai i le mea lea e tupu nei. A o lea e fesoasoani i ai Samoa i tupe maua ia a le Fiji Airways. O mea ia e tatau ona fai ma tatou talanoa ai pea. Aua o lea la matou te o atu nei la matou ia, lea ua tatou omai nei. le gata i tau sue ni tatou, ni matou avanoa e toe foi ai i Samoa. Ia ua o i vaalele a Fiti, o i vaalele a le Qantas. Ia, a o fea le tatou, a o Samoa lea e fai mai o Samoa na muamua atunuu e tasi i le lalolagi, i le Pasefika atoa, la e mau i le lalolagi atoa, le talafaasolopito o le lalolagi. La e fai le vaalele a Nauru, fai le vaalele a Vanuatu, fai le vaalele a Solomona. A o atunuu nei e tolu, a faatusatusa e Samoa, e le itaita ia oo mai luga i le tulaga maualuga lea e i ai le tatou atunuu. Taimi e alu ese le HRPP o i ai. Le itaitai oo mai i ai. A o le uiga la o le mea lea e tupu nei, o la ua pressure nei e fai se vaalele. O lau lava vaavaai i ai, e mananao nei e fai se vaalele, le i faia le palota faapea, e aumai e fai i tagata, lea ua aumai, ona uunai loa lea faapea o le aitalafu, lea ua alu i lalo le aitalafu. Ia, o se matua... Aua o le mea la lea o le a aumai nei le vaalele lea, le tau lea o le a aumai nei, ia talofa e. Aua o le taimi lenei, o la ua sue vaalele uma le lalolagi. Ia, kamupani, e le o toe faigofie le lisiga o vaalele, seiavagana ua aumai so o se ituaiga tau lea, o le miliona i le $2 miliona i le masina. Malie la. E aumai ai le vaalele. Ia, o le tulaga lena e i ai. Ae aisea le mea na ala ai ona o atu taofi fuafuaga lelei na faataatia mai le HRPP? Na ou manatua lava lau Afioga i le Hero, le talosaga a le Afioga i le Taitai Sili i le tou faatalatalanoaga foi i le i totonu o le Palemene. Talosaga lava i ai ia alolofa, aumai le vaalele, aua ne i soli. Matuai faauliulito lava le, mo le mea o le loto eleelea Toleafoa. E pei o le tulaga lena lea e tau tulituli atu i le upu lea faapea ua mafua ona o aitalafu. Ia, a o lea ou te iloa nei, lea na o aitalafu mai le $25 miliona e fai ai le isi malae vaalele fou lea. A, lea la e foliga mai, o la e sao lava latou, ua le aumai se vaalele ae o e aitalafu mai le $25 miliona e fai ai le isi malae vaalele ae leai se vaalele. O le uiga la e sao lava latou, a, ua mafua ona le aumai se vaalele, leaga o lea ua matou o toe aumai le isi 25 miliona e aitalafu mai i lalo o le UTOS, e aumai e fau ai le isi malae vaalele. A tele lava tatou malae vaalele, ua tele foi i ina o le pologa o le atunuu. E le mea fia faasao lau Afioga Toleafoa. E le na o le 25 miliona le aitalafu lea. Tusa o le tau lava lena ia o le regional airport e 25 miliona. Ae manatua na fai faatasi lava ma le VIP foi lea na tope i le fono, e 11 miliona le mea lena. A o lau faalogo e 50 miliona le loan lea. Atoa. O lea la ou te nofo nei ma ou mafaufau, se atunuu laitiiti e leai se vaalele, a o lea ua toe o mai le 50 miliona e fai ai mea nei. Ae o le mea la lea ou te, o lea ou te, o lea ou te faatalitali i ai, se i tatou faatali aua tatou te toe talanoa foi i le tatou polokalame lenei, pe fia se siitaga, fia se siitaga o foufou mai o le departure tax, le tax lea e totogi i le vaalele, i le malae vaalele, e fia. Aua o le taimi nei o la e 60, $60 i luga o lau pasese i taimi uma e totogi ai lau pasese, e $60 lea e alu i le malae vaalele. Ia ko tatou sauni la, pe fia siitaga lea o le a sauni ai e totogi ai le aitalafu lea. Tatou maitaua la pe fia. Aua i lau vaai i ai, e laki lava i lalo i le $200. Te iloa pe sauni ai ua faifai mea mai luga i le $200 le departure tax. Ia, oka, oka. O lona uiga o tatou le atunuu aupito sili ona taugata i le lalolagi atoa. Malie lava. Ia, a o tatou talatalanoa i a tatou vaalele, ia, o lea foi ua toe toia foi le tatou laulau, faiga meaalofa mai le tatou tama ma tina matutua o le tatou polokalame. Ia, o lea foi ua fai meaalofa mai ia le Afioga ia Tuala Tamalelagi, le Susuga ia Tolima Pope. Oi, ia, e lau Afioga le hero, ia, e $200. Faafetai Tuala, faafetai le agalelei. Faafetai le alofa i le tatou hero. Faafetai lava Tolima, Faafetai lava lau Afioga Tuala Tamalelagi, Leifi, faafetai tele lava. E le agalelei. Lona uiga lau Afioga i le le sui usufono, Lealailepule Rimoni Aiafi, o se matua loan tele la lea na fai nei. Lona uiga o le a matua tele la se totogiina o le loan lea. A, pe o le mea o le a alu foi la le loan lea i lalo o le mea lea sa seki ai e le tou Vaega Faaupufai ma le Afioga i le Taitai Sili le 11 sene lea i le $1. Pe lona uiga a fai Aua e le sa oo matau e ala na nono mai i atunuu i fafo ina ia laitiiti le tupe tului. Ae lea la ou te vaai atu pe a ue sao e $50 miliona le aitalafu, lona uiga e foliga mai la e tele la se totogi pei la ona e saunoa, leaga lea sa nono mai lava i totonu o le Faletupe o le Atinae lau Afioga i le sui usufono. Malo. Se i faasao mai. Ese le Atua atamai tele le ia tausala le fesili nei. O si le fesili tagata e Leaga na ou faalogologo i le polofesa ma le. Ia faafetai lava e aoga ia fesili lenei. O aitalafu ia Samoa lea mai fafo i faletupe o le lalolagi, lea e vevesi ai nei le vaega lea. E leai lava ma se isi e popole i na aitalafu. Leaga o aitalafu la e aumai sao lava e atinae ai le atunuu i faiga paaga ma e mama tului e faapitoa aiaiga la e aumai ai. E maualalo le tului, toe umi tausaga. O la e fai mai o mea ia e entitle i ai atunuu e vaivai le tamaoaiga. Manatua la le mea lea ua alu ese tatou la ma le level lea. O lea o le 2014 lea na siitia ai tatou i le atunuu ua manuia, ua alualu i luma le tamaoaiga, ua televave le tamaoaiga. A oo la i le atunuu i le tulaga lea, ia, ua ese foi le aiaiga e aumai ai aitalafu. Malie la. Ae e le afaina aitalafu ia, aua o lea na tatou totogia e oo mai i le aso, e leai ma se faaletonu. O le mea lea o le external debt, aitalafu ia mai mea o le vaega ia i fafo, i faletupe ia, e le o se mea e popole tele ai ia atunuu. Ae a aitalafu loa le atunuu, le faigamalo i totonu lava o le atunuu, a le mea la lea e faaigoa o le internal debt, aitalafu i totonu lava o le atunuu, ona iloa loa lea o i ai le mea ua tupu. E i ai le, e i ai le mea o le a ono tupu mai, ma o le a tele le faigata, ona o lea ua toe nono lava latou i tupe i totonu o le atunuu. Pei la ona saunoa mai le Afioga i le Tamaitai o le Maota, e ese la aiaiga foi e ave ai aitalafu nei. E le pei o aiaiga ia lea e aumai e atunuu ia, faletupe tetele i fafo o le lalolagi, e mafai e latou ona aumai le 100 miliona, toe aumai ma le fia selau tausaga, 10, 30 tausaga e totogi atu ai i le maualalo lava. A o mea la ia, e totogi lava tai pei o le totogiga o le loan foi lea a tatou taitoatasi. Tele le faaletonu. O le matua tele lava le faaletonu. O lona uiga, o le a aumai nei pe 8% le interest. O le matua tele o le interest, ma e totogi lava la i masina taitasi i le maualuga e leaga e tatau ona toe recover le tupe, vave ona toe faafoi le tupe a le UTOS po o lava le Matagaluega a le Malo lea ua aumai le tupe lea. O le tulaga faigata la lena o le mea lea e i ai. Manatua, o faletupe ia i totonu o le atunuu, e faavagavaga a latou tupe e atiae ai le atunuu nai tagata ia le private sector, nai tagata e faipisinisi i Samoa. Malie la. A o le a fai la toe alu loa le Malo toe aitalafu mai tupe a le Malo. O le a faafefea la ona tupu? A faafefea tagata lautele? A o mea la na, le tulaga la lena nei pei ona saunoa, o le a matuai tigaina le malae vaalele i le totogiina o le aitalafu lea. Malie la. Ona la o le a matua e ese, e matua maualuga aiaiga la e aumai ai ma le tupe e totogi ai. A o le mea foi lea ou te ata ai, manatua le mea lea o le UTOS. Tasi lea faaputugatupe na faatu mai le taimi o Tuilaepa ma le HRPP. E ese le aoga o le tupe lea, e tuu ai tupe a nai tagata lautele. Malie la. Ina ia mafai ona nono atu i tua i pisinisi ma tulaga faapena e maua ai se latou faasiliga. Ia, a o lea la ua pei ua o atu faaaoga. E moni la e mafai ona aoga mo tagata lautele i le tupe foi lea e maua mai, a o le tulaga la lena lea e i ai nei. O i lea na tuu mai foi le tupe e fai le vaalele. Ae na o le 20 miliona. Ae manatua la, o le 20 miliona lea, e le umi a totogi e le kamupani vaalele, e le umi ae uma. A o lea la afai e 50 miliona lea e aumai e le malae vaalele le tupe lea mai i le mea lea, tele lava le faaletonu lea ua i ai nei i le tulaga ma le tatou vaavaai atu i ai. Tele lava le faaletonu. Malo le saunoa i lau Afioga i le superhero o le tatou polokalame. O lea la ua faafofoga mai ia le mamalu o Samoa i le tele o le faaletonu lea. Fai mai le matou tusitusi, e ala ona mumusu e o e apalai mai i le World Bank, le World Bank, leaga e aivalea e le iloa fai se apalai. Ia, o le tua foi le vaalele, le malae vaalele tele lea e i ai nei, lea ua tatou fiafia ai i le manaia le faatinoga ma le tulaga la e i ai. Ia, na aumai le talosaga a Samoa ia Saina. Ae manatua, na matua mumusu lava Saina e fai, leaga e taugata, mumusu. Peitai, o le va lelei lava i le taimi o tulai mai Tuilaepa, a le faapitoa le malaga, lea na maua mai ai le tupe lea e faatino ai le malae vaalele lea i le taimi nei, lea ua tatou mimita uma ai. Aua o le isi lava lena mea lea e tau faamanatua, e o atu nei i totonu, 7 tausaga le toe i ai se aitalafu. Malie la. 7 tausaga le toe i ai se aitalafu. O lona uiga la, afai o la ua fai mai ua alu i lalo le aitalafu, ia o la tatou te iloa uma lava le mea e tupu pe a leai ni aitalafu. Malie la. E alu i lalo le totogiina o le aitalafu, e le alu i luga. E le toe i ai se aitalafu. A o le isi mea, ia e manatua la, e faapaleni mea. A fai mai le HRPP ua leai se aitalafu, a o la e fai ia atinae, ona iloa lea, o la e alu le atunuu, o la e gaoioi le atunuu. Malie la. A o le mea la lea, leai se aitalafu, leai se atinae. O le a faafefea la, o le a la le mea lea e tulai mai? O se atunuu tafafao le mea lea e tupu nei. Leai, o le se tala aveane, aua afai e leai se aitalafu, e leai ni atinae. Afai la e leai ni atinae, e leai se tupe tele o taamilo i le atunuu e tamaoaiga o le atunuu. O lona uiga, o la e matua oti lava ia, matua tele lava le pagatia o le au faipisinisi, le aufaipisinisi. Aua o le Malo e faia atinae, ae ave i tua i le aufaipisinisi latou te faia le pisinisi. O e galuega tagata, maua tupe taamilo solo i totonu o le atunuu. A lea faapea mai o le ato le atinae le miliona lea, ia e leai ma se tupe maua mai o gaoioi o lea mea. Na o le tupe pe, le tupe lea e alu ai i i. Manuia na o nisi tagata, ae le manuia le atunuu atoa. Mo i lelei. Le fai mai le matautusitusi, ia e sesee ai nei la le V8 a Olo. E lona uiga e. Ia le mea lea lona uiga e vivili. Tatou te faamalamalamaina pea i le malae vaalele lea. O matou ia e le tetee i le atinae. Malie la. Afai o le leaga o matou e masani i le atinae. Afai o le atinae e lelei, faatino. Manuia Samoa atoa. A o le fesili la lea, o le a le mafuaaga ua toe fai ai lea malae vaalele? Faatutalaga o le malae vaalele tele, fou, la faatoa uma ona fai. Ia, manatua la, o le a matuai taugata foi i le Malo ma kamupani vaalele. O le uiga o le faamatalaga, o lea o le a ese tagata o le tiute ma le immigration i i le malae vaalele tele. Ia, ae ese tagata o le immigration ma le tiute o le a o i o i le tamai malae vaalele lea. Ese security i i, ese security i o. Afai ofisa, o le a i ai le ofisa o le Samoa Air i i, ia ma le isi ofisa i o, ua tailua ofisa ma tuai tagata e fai. O le a double up, o le a faaluaina ia cost, operational cost, ia tupe faatino ai galuega a kamupani vaalele ma i latou faia galuega i le malae vaalele ma le Malo. O lenei mea ua fai. Mo i lelei. A o le fesili la, a faapefea Fagalii lea na fai? Aua o le taimi nei, o lea lava e lele i Fagalii le Samoa Airways e le alu i o, faatoa alu lava i o i le vaalele malaga mulimuli foi lele po ua pogisa. A o le aso atoa e operate ai i i. O lona uiga la le mea la i ai, e ua faapea mai, tapuni Fagalii, ae ou te faaaoga le mea la i o i Maimau le mea la ua uma ona fai fai, le iloa po o ai e lele ai. E sao ai la oe, ua tatau ona fai ni tavaga atu taavale a tamaiti i lena mea. E le gata i lena Finale, e sao lava mafaufauga o le matou vasega lea e fai mai. Lea e fai mai, fai mai le amiotonu, le fai le amiotonu, fai mai, afai e pei o le tulaga lea, o lona uiga lea o le a lua nei malae vaalele. Ia, ua lua. Afai la lea o le a lua malae vaalele, lona uiga la, e ese Tulafono o le isi malae vaalele, ese foi Tulafono o le isi malae vaalele. Lona uiga la o le malae vaalele tuai, o le a aumai ai pea le mamalu o le atunuu ma o atu, a o le malae vaalele fou, o le a lau mai uka faga ma mea faapena. Aua e le mafai ona e auauna i ni Atua se lua. Lona uiga, o le pei foliga mai o se malae vaalele o le a sau ai se ami i totonu o Samoa. Aua foi o la ua i ai lava le malae vaalele o le atunuu, a o le malae vaalele lea, leai se faamalamalamaga. Leai se faamalamalamaga po o le a le mea sao. Faigofie lava Toleafoa lenei mea. A ko vai ia Fiti. Fiti kai pei au nei au kai tutusa ma Niu Sila ma Ausetalia i le pisi lea e pisi ai. Ae o la e tasi lava le, o le malae vaalele la i Fiti lea i ina i Nadi, e fai faatasi ai lava le international ma le domestic. E fai faatasi ai i ina. O le a faapefea la ona fai lenei mea i lenei tamai atunuu e leai ni vaalele. E leai se vaalele ae lua. Ioe, ae a o Fiti e fua i Fiti, e tele latou faimalaga i totonu lava o Fiti ia. O atu lele atu i Nadi i Suva, Nadi i Lautoka, ma isi pito o Fiti, toe Nadi i isi nuu, isi e fai foi ona oso ai i Toga ma isi atunuu. Ia ae leaga o le malae vaalele e tasi. O le malae vaalele e tasi e le faapea e lua ni malae vaalele e mafai. Na, a o tatou la, lea ua matua mamao lava i luma le tatou faimea malie lea ua i ai nei. Tusa ua e alu atu fai le isi malae vaalele, tusa la ua pei ua uma le maketi foi lele lea i Apia, ae toe omai toe fai le isi tamai maketi faapea la. Ona faapea laia, a e sau mai, a e sau mai o i Fagaloa, ia ae sau mai le itu Sasae, o outou lea, ae sau mai le itu Sisifo, omai i faaaoga le vaalele. Tusa o le mea la e leai e manaia lava le fai mai o le matou vasega. Lona uiga pe foliga mai a tu se isi itu, ia, welcome to Faleolo Airport, ae oo i le isi taimi, welcome to Olo Airport. Ua aveese le fale, ae tuu ai le Olo. O lona uiga, pei o se mea faapena lea o le a tupu. E tatau ona taofia, tatau ona taofia. E leai se atunuu valea ua lua ni malae vaalele tufaatasi. O le isi malae vaalele o Faleolo, a o le isi malae vaalele o le igoa lena o le, ia, ou te le iloa la po o le sao lena aua o lea e fai mai le matou vasega. Ia lona uiga, ia, e iu lava ina sao. E ese lava le malae vaalele e aumai ai le atunuu ma tulaga faapena, ese lava le malae vaalele, le malae vaalele la lea e 50,000, aua 50 miliona. Ia, Hero, ia, o ou mama na, aua e maumau pe a faapea o Toleafoa la i totonu o le Palemene. O le taimi lena e galautua ai luga, tusa lava pe tuli au i fafo, ou te alu lava ou valaau mai fafo, pio, pio. Ioe, onoono loa ou vaai atu i le Fofoga Fetalai, hallo, pio, pio. Ioe, seiloga lava e feiga le fiu, fai atu, e le mafai ona outou taofia, a outou le mananao i totonu, ou te matua ou alu i fafo. Pei o le isi lea mea manatua lea ua alu le tatou avanoa e faatatalanoa ma lau Afioga i le Hero. Lea na ou fesili nei i le Afioga i le Taitai Sili i le alii lea o Fepuleai. Sole, ke ofo nei tagata mama'i sole. O le matua mama'i pepelo nei tagata. A la e sivasiva mai Amerika. Hero, o au matua ou ofo, a, ke ofo pe a le mafai ona loka lea tagata, a, i le pepeloina o le faamasinoga, a, a la e sivasiva mai Amerika. O le a sou... Ia, e matuai ou ofo au i tagata, e i ai ituaiga tagata faapenei. Afai e faamaonia le tala lea e aumai o le faanoi lea na fai alu i Niu Sila e siaki, a o lea ua alu i Amerika i ana mea nei, i soogatupe nei, o i e atagia mai ai le matua tele o le faaletonu o le Malo lea ua i ai. Aua o la e i o ma le Palemia, o la e i o ma le Fofoga Fetalai, o la e i o ma Minisita ia o le Kapeneta. E faapefea ona latou faatagaina lenei mea? E faapefea ona latou faatagaina le mea lea e tupu? A o moliaga foi lea e molia ai le sui usufono lea e le tamai moliaga. Toeitiiti lua pei lava e 20 moliaga. Ogaoga la e molia ai. A lea e fealualuai solo faapea e ave le igoa o le atunuu ma tulaga faapena. E matua lagona lava le faanoanoa. Pe afai na faataga e faapea, afai na faataga e fai le mai, e le afaina. Ae a faataga atu lava e le mai, a lea ua oo i Amerika i latou soogatupe ia e fai nei. Oka se matua le, o le faipupula o nei mea e fai. Tusa ua matua faipupula lava, faimaka le mea lea ua fai nei e le faigamalo lenei. Fai e leai se, leai se popole i le atunuu o lea e vaavaai atu. O le tulaga lena e i ai, ou te ofo. Ia aua foi lea a na le tuua i tua le faamasinoga lenei, faamasinoga lea o lea e tatou te oogo lava ma tatou faatalitali i le aso e fai ai. Ua leva ona tatou tigaina i lenei mea i tuuaiga ia, a o lea ua o taumafai e tuu i tua, tuu i tua. A lea la ua feofeoai solo faapenei ma... Aua o le mea e tatau ona i ai i le Tulafono, o le mea lea e tatau ona fai i le Palemene. E te fia faatua se... ke lauga i le fono lea o le a fai nei. E tatau ona tutusa sui usufono ma tagata faigaluega a le Malo. Tagata faigaluega a le Malo, a molia loa oe i se moliaga faapenei i le Ofisa o Leoleo, malolo loa. Malolo loa. Malolo loa, ae fai le suesuega. Ia fai se mea a molia mai lea 2 tausaga, a o la e feofeoai sui usufono lava. A fai foi nei la le iuga o le faamasinoga e faamaonia, A lea na totogi mai ai i le aso lea, a, totogi mai i le aso lea na molia ai e oo mai lava i lea fia tausaga o alu lava maumau tupe a le Malo e totogi ai, a ua leva ona tatau ona malolo. O le mea lena lea e i ai le Tulafono, a molia loa le tagata e leoleo, faataatia loa, suspend ma le pay, taofi ma le totogi. Malie lava. A oo ina uma le faamasinoga ae malo ia, e faigofie i le Malo ona toe kava le tupe. Ae le mafai la e le Malo ona toe fai atu nei e toe totogi mai tupe ia aua o la ua uma ona faaaoga. Ua faaaoga, a o lea o le a 2 tausaga o feofeoai faapea, a lea e i ai moliaga. O le mea le talafeagai lena. E ese le Tulafono mo tagata faigaluega a le Malo, ese mo faipule. A o faipule, o taitai o le atunuu. O le mea la lena e tatau ona fai nei, e tatau ona faatino. E tatau ona molia loa, malolo loa. Aua o le isi la lena mea, ona pei ai lea o leoleo, e le o sao le latou galuega lea e fai. Manatua, o la ua uma ona molia e leoleo. A o lea ua foliga mai e le sao ma tuutuuaiga le Ofisa o Leoleo. A o le mea pito sili lava lea na mataga, o le uma ane la lea e faiaina, o lea ou te iloa e faiaina. O lea ou te iloa. Ou te iloa e matua, aua o lea ua manao e tuu i tua. Ae faafefea la ona toe faatumu le tupe tele a le Malo lea na gau? Malie lava. A vaai i le mea lea na fai ia maua ma si toeaina o Tuilaepa. Na fai le latou faaiuga, aveese maua tipi ma le matou totogi. Tiga ona ma fai atu, ave i le faamasinoga se i uma le faamasinoga. A uma le faamasinoga, ia, ae le mafai lava. Tipi lava le totogi. Tipi lava. Ia, uma le faamasinoga, o le a le mea e i ai? Matua mataga. Matua mataga, mataga, mataga. A pei ua lafi solo mai tua, totogi mai matou tupe. Atu ma le toeaina. A o faiga ia, se o mea ia e aoga tatou te tilotilo i ai, ma faamasino lava le atunuu i nei mea e fai, ma nei mea e tutupu mai. Mo i lelei. Faamasino. O lea ua pisa le atunuu i tupe le loloa o le miliona lenei. A o lea e nofonofo lava e leai se tala e fai i ai. Malie lava. Nofonofo lava e leai ni tala e fai i ai. Aua a fai atu lau tala, a o matou, ia vaai la i ai. O lea ou te le o iloa, po ua toe faaae Peseta. A, le matou faipule lea le afioga ia Peseta, leaga ua matua tuli ese ma le Taitaifono. Ae leai se mea sese a Peseta na fai. Ae leai se mea sese ua fai. Aua o le mea foi lea na tau fai i le tama taitai. A foi le tusi alu ese ma le Taitaifono, ae tusi mai le toeaina i ai. Ia manatua la, e le sao ia maua mea ia. E le sao mai ia matou mea ia, e le avatu e fai mai mea faavalevalea solitulafono e nofonofo ai. E leai. Ia faafefea ona aumai nei, faatoa aumai nei e fai le Malo ananafi ma tatou tai 40 tausaga o vaai o faia le Malo. Malamalama i Tulafono ma tulaga o mea faapena. A o le mea la lena lea ua faamalulu atu ai foi i tausiasii le leo, ona o au le tagata lea e aafia i mea, i mea ia, aemaise mea a le faipule lea. Le faipule lea lea e fefeloai solo faapea. Ia aua tasi lea faipule, o lea foi e aafia i le tupe lea na e $108,000 ea lea faapea na sola ma le kamuta. Ia fai ni mea faapea ua ave mo le tupe ae le i faia se galuega. O le E tusa lelei ma le malae vaalele, e fai muamua le vaalele ae leai se vaalele. Ua ua matautia nei mea tutupu mai. A lea nofonofo lava e leai ma se tala e tasi o faia i ai e le Palemia ma latou nei tagata nei. Ia, o ai na iloa o le auala lea na tapena e le Atua e faaoo e faasevaseva loa ae se i maimoa le atunuu. A. Atonu. Ioe, atonu e iloa po o lea masina o popoto ifo, a ua uma ona matamata le atunuu i le faasevaseva loa lea i inei. Ia ua leai ni, leai ni, leai ni fono, leai ni tonu. A. O lona uiga o le atunuu o tatou o le atunuu e le toe faia ni fono ma ni tonu, a, ae sue lava le mea e ola ai le Initia. E te iloa le mea malie Toleafoa? E pei ona ou talanoa ai foi, ta talanoa ai ou sau ou mafaufau lava, o aso ia o ni malaga, a, aua e folo e malaga tatou e pue ata. Pue mai kapeta mumu e savali ai i luga, ma le au ave ato ma le au faalo foi lele, a, tagata foi ia pei ua vaai ua afio mai le tupu, a, aso ia e oo foi i le mea lea na omai nei i Brisbane. A ua ta fiu e vaai i le malaga lea i Amerika. Kapeta mumu. I, ua ta fiu e vaai. Ua lafilafi solo, a. O la ua latou lagona le mataga mea lea na fai. La ua latou lagona le mataga. Matua latou lagona, afai e te le lagona, lona uiga e le o oe se tagata ola. O la ua matua latou lagona lava le mataga o lenei mea fai o le tiai o le atunuu, ae fai soogatupe. Le masani ai. Le masani fai e se Malo tulai mai nei ituaiga mea faapena. E le iloa po o mai si matua lea na kisi vae ai o Laauli. E po o cancer. E le ua fai le vaega lea le upu foi lea, e mataga ae le kiga. Ia e fiu e feoai. E le mea ka ula ma se ula faapea. Ka mai o ka kufa i la ula. Ia, aua o le tulaga lena e i ai lea tatou te talatalanoa i ai. Ia, e leai o le mea e tatau ona malamalama ia tama ma tina matutua. Aua o le mea nei, ia, e le vai na muamua lava fai le mea lea na fai e Laauli i aso ia. E aka ane le tamaloa se koe koe a kisi le laulau. Ioe, aka amu oe. Ioe, aka amu ma lima faapenei pei o la e ifo e aala faiga le a. Ia, o fai atu loa lea i ai, ia, vaai po o ata muamua o ai tagi mulimuli. I le taimi la nei, na o le tagi lava le mea la e fai. Te iloa le isi mea lea e faamanatu mai e le isi toeaina ia te au ananei. Manatua oe o latou tala ia e fai i upu a Soaga Tuilaepa, a ia ana tala ia e fai. Ae manatua, ka fai atu lau tala ka toe ki mai le tala foi ia na fai i e Laauli i fafine, nai fafine foi ia mai i e ki ai molia mai le aumaga. O se tala e matua e matautia. A faapalagi le tala lea ae faitau ai ia tagata fai mafaufau a tonu nei. E ofo i faipule ia tagata faapea. A foi le mea lena o lau fau e sau, a foi le mea lena lau fai atu e sau nei se i aumai lana sue, a, e aumai lana sue ia Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga le Atua, ou te tolaulau uma ai lava mea ia i luma, a, i luma o le Faamasinoga a Ausetalia. Na ou alu loa lea aumai le, ioe, na alu loa lea aumai le media foi lena lea a Ausetalia le latou TV 9 ma le a, 7 ma le a, e omai e molimau, ae se o faamatalaina i le Faamasinoga, a, ia mea mataga a Laauli, a, aga mea mataga, mea ia finale, aemaise le mea lea e faafefe mai le mamalu o le atunuu e foi atu i Samoa o maai mai nifo o le Tulafono. A, lau gaugauga na e susu mai, a, aua o lea ua tali le fetalaiga ia Molioo, ia, lea ua tatou vaai, a, e le tumaamaina le le fina le Molioo ia tulaga nei. Lea la ua tali le afioga i le alii faipisinisi. A o Toleafoa, ou te manao e sau. Sau ai. Sau ai. Sau ai i totonu o le malae i Ausetalia, a, se i ta filifili ai. A, se i aumai au malelega ia e te fai mai ai o tulaga uma ia te au i lau lou laua lou gaoi, ia ma lou laua lou kaukau pepelo, ia ma faapea o ke ika, Laauli, e le ika Toleafoa, o le faamatalaga e Toleafoa ia malamalama le atunuu. Ae ke susu mai, ae se o kauga e faamatala atu ma lou loa ia, ia te oe, o au foi mea na fai ia Toleafoa. Ioe, e fai lava sina tele. Ia, ae le afio mai, e lau agai loa i tagata ia e tua o lau susuga. Ia, pei o le tulaga lena Hero. O le, malo lava faafetai aua tatou te le i talanoa tele i le mataupu lea. O le, o le mea la lea e molia nei oulua faapea o faamatalaga ma maua ma Tuilaepa lea e aumai ia lua tagofi toe faasalalau. Ioe, o mea na. A o le fesili la, o le a la le mea ua le molia ai maua? Ia, o le mea sao lava lena lau Afioga, lea sa ou tautala ai foi i le vaiaso lea na tea nei. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga ua sau mamao ai lava e fai lea su. A o na e latalata atu ia lau Afioga i le alii faipule, o la foi e i ai Tuilaepa, o la foi e latalata atu ia le Afioga i le Polofesa ia Afualo. Alu muamua e ave outou i le falepuipuiga. Aua o mea ia lea e pisa ai nei, lea e vevesi ai nei, o saunoaga a outou uma ia e toatolu. E uma loa le tatou polokalame oo loa i le Aso Gafua, ia mafutagofi repeat, toe toe faamanatu, toe faamanatu, toe faamanatu. Ia, e oo lava i le, i le, i le, i le igoa lea King Pelo. E le se igoa na fai e Toleafoa King Pelo. Leai. A le igoa na fai mai ai le toeaina. A la, o le a le mea o le a sau mamao ai Ausetalia, o le mea lea ka fai atu ai lau Afioga i le, o le matua kulutua kulutua tagata lenei so. O le igoa lea, o le igoa lea na, na tatou talanoa foi i mea o faailoga. O le faailoga lea na maua e fina le susuga ia Laauli, o le Lalamo. Ia la la e feluai ma le Lalamo. Ia a lea ua te ua sauga ua ua agai mai i fina le tulaga. Lea fai atu, afio mai. E ke afio mai lau Afioga i le Minisita. Oi, ave oe le Lalamo. Leai, o le kipolo ka le Aua ke talanoa ma le kipolo, o lea ke talanoa i le laulau moni, a, o lea ke talanoa i le laulau moni ma le moni, a ou te le o talanoa atu i se kipolo, ai uva moni. E manatua foi ua leva ona fai ma folafola lana moliaga o maua, aemaise le toeaina. A ua ma fiu e faatali. Fiu e faatali. O la foi le matou moliaga i totonu o le taimi lenei. O la foi ke moliaga i totonu o le Palemene. Na faamatala la lenei e toeaina tou moliaga e la pe ono ea. O le a matou le moliaga, a ua matou fiu e faatali le moliaga. A o le a la le mea ua gaugau ai e molia le Maota o Samoa viiga? Ia, foi la le uiga lena o le faamatalaga Toleafoa mai Nuu. O le uiga tonu lena o le mea lea e tupu i le tatou mafutaga lenei ma le tatou lua polokalame lenei. Ia, mea lelei o le lagalaga i mea lelei mea moni. E fai ma fili o tagata. Fai ma fili o le aupepelo ma le aufaimea. Aua o le mea moni o la e taumafai faafefe oulua ina ia tuu le tatou polokalame lenei. Ua leaga o le polokalame lenei o lea ua matua malamalama ai le toatele o le tatou atunuu. Ua matua malamalama ma iloa ai, ia ma fai loa le faamasinoga tonu lea a tagata nei. Lea la ua ave ua fai pea le tatou polokalame ma le tala lea e avatu e oulua i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ia aua e sao lelei lava oulua. O mea uma ia e tupu i Samoa, lea ma te faamatalaina mai Maafualo ma le toeaina, o mea na lea e talatalanoa i aso uma ma aso fai pea. E luke le o oso e suetala. E ke silafia la lau Afioga le Hero, ia na o le moomu e faafefe i le ofu lanu mumu. Ia, foi la. O nei mea uma e faasalalau atu i le tatou polokalame nei, e le ni mea na, e le ni mea pepelo. Le mea muamua lava, e soli faavae, soli tulafono le faigamalo lea e i ai nei. O mea na fai mai ai Satiu. E le ni mea na fai mai e se isi, o mea na fai mai ai Satiu. E ui ina soli faavae, soli tulafono, ae o pea e fai. E o pea e taitai le Malo. E le ni upu la Toleafoa. O upu lava na aumai i le fofoga o le tatou Faamasino Sili. O le a la le leaga o lea mea? E ke e agu aga fe loa, aga o au ke i ai pati lea, ua leva ona ou toe alu toe fai lau palota. Ia, aua o le mea lea sa tu ai, ta te le o faalogo au se toeaina e, a, e mautala le aga fai le toeaina. A, tagata i nei, ma se tagata foi lea o Vui ea po o ai le igoa. A, ia, Oi, se fesili atu ia te oulua, o le tagata foi lea lea na talai fai mai o ia lea lako na sula nei i Ausetalia. Ke loa oe. Ua leva ona ou faatalitali po o afea e konisula ai. Talofa e. E sau loa e konisula matuai lele lava i ai le tusi i le Ofisa o Ausetalia. A, o le a lea ituaiga konisula faapea o lea e sue e le isi faifeau mo le mea o le taufaaleaga. A, ia ma lau uma loa i ai le tele o ana mea leaga ia fai i le mamalu o le atunuu. Ia o le mea foi leaga ia o le mea e tatau ona avatu po o a au lau olaga aoaoina. Ioe. Ia e te malamalama i mea a e le faapea e a. Tusa la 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 ave e ia ona lona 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 olaga aoaoina a, a lea la avatu i inei i le Maota Samoa lona soifuaga a. Leaga lea e molimau le alii le alii lima. O le o le uiga o le faamatalaga, leaga ua ou toe manatua nei, na matou fetai i le malae vaalele ma le alii lea ua, lea ua, ua i ai le avanoa lea, le Doctor, o le Doctor Cam Wendt, le atalii o le au tama o le au Wendt, o le, o le, o le alii o le, o le fomai foi. I latou ua leva ona galulue i totonu o le Foreign Affairs, le Ministry of Foreign Affairs a Samoa, Ofisa o Samoa, o ia la lea ua toe tau loa mafaufau. O le tagata lea o le avanoa lea na pisapisa ai le tauga lea o Vui. Lea na matou toe ai i Samoa, e faapea le tala a le toeaina, e te iloa na o ase avetaavale lea e qualify ai. E o le avega o le taavale a le ofisa lea e qualify ai. A o lea ua pisa pisa faapea o ia. A lea na ou faalogo la i le Afioga i le Taitai Sili, e lelei ai la le leoleo po. Ah. Oh, e ua pei masani i le mea lena. Ah, e taapo. Pe na o le pau lena o le ituaiga galuega e tatau ona ave i ai i le Malo o le leoleo po. Ia, ia e lelei, a, ae tatau foi ona se leoleo ao e le faapea. O lea e fai mai ia si ou tina ia Rosalia Mila, a, o nei tagata, a, ua ova lava le pepelo le mafaufau. A, ia mai o i nai tina matua tai 86 tausaga, o latou iloa lelei le pepelo le mafaufau o nei tagata. A lea fai mai ia Faalifu Manioka, auauauau, ia na o le faipusa oti lava lona tomai. O le uiga le uiga la o le tala i tatou talanoa foi ma le tatou vaega i Samoa e le o omai i mea nei e fai. I le vaavaai mai foi lea i ata, a le tala lea a latou, ke iloa le mafutaga ia a outou i Niu Sila ma Ausetalia, e ese le matagofie o le matou vaavaai atu. E tumu le aoao sinasina, le aumatutua. O lena matou te iloa ai, e tele le aoga o le mafutaga ia. E kai ke lagona le mikamika, e sao lelei lagona ai tagata o lo o omai, o le latou loto. E fai ma le loto mea nei, o tagata foi nei, e le latou lagona le alofa moni ia Samoa. Leaga soifua ae i Samoa ma vaai le tulaga faigata ma le leaga na i le atunuu, ia oo mai le aso. Te silafia lau Afioga i le Hero, e i ai le matou asinasina e tumu i toeaiina ma loomatutua. A omai ai la ni tala foi ia e te, ia ona ou alu laia lea faitau i ai, faalogologo. Ia, puapua fou lava o le sau o le taufaaleaga a Olapi, ia, tulou lava le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, lou te faaigoaina o Olapi Pilo. Puapua fou lava o le tuaa sau o le taufaaleaga lena, ou alu atu faitau atu i toeaiina ma loomatutua, ua ou talitonu ai. E ala ona ou talitonu lau Afioga i le Hero, o mea nei lea e liki mai fafo, o mea la e i totonu o le Maota Fono, mo mea o na o tagata na o faipule, Minisita, e iloa mea ia e faasau i i le mea lea. O la la e maua ma lou manatu lava, ai e fiafia mai ia toeaiina ma loomatutua i mea lea e faaleaga ai Tuilaepa. Fai mai ia tala a le isi loomatua na, aua, aua, aua ne i toe sau ma ni tala faapena. Tagata leaga tagata na, tele le aoga o Tuilaepa i le atunuu ma matou nei leaga lea vaai mai matou ao ua sinasina, matou iloa le tele o le tautua a lea toeaina. Ia o na na ou iloa ai le tele o le ao sinasina latou te tapuaia le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa. Lea fai mai le susuga ia Toni, fai mai le professor e tutusa lelei le mea lea sa tupu ia Trump ma Tuilaepa, tele le faaleaga a le CNN ma le tele o isi media, ae na o le Fox lava sa tu mo Trump, ae fai le palota lagolago uma lava ia le toeaina. Lona uiga le manatu a Toni, o se mea faapena foi lea o le a tupu i le faiga palota a Samoa. O le tele o le latou faaleagaga a Tuilaepa mai le amataga, e galo ia te i latou, e i ai mutaaga o mea uma. Lea la ua fai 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 le latou le latou faaleaga, lea ua manino ma silafia e le atunuu, o tagata la nei e tau o le olapi. Lea la ua tatou vaai nei, ia o lea la matua faatautau lava olapi i le taimi o le faiga palota. O lea ua toe sau ai, mataulia foi ia tagata nei o le olapi, e tau mai lava o latou suafa tagata nei. O lea ua ou malamalama i tagata nei. E i ai foi se tasi o paaga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, sa i totonu o le olapi, sa matua ia molimauina e le o le agaga lea na amata ai. A ua latou vaai ifo, o le matua matautia lea ua toe sau toe faamatala uma mai ia te au. O lea e lagolago lava le Maota o Samoa Viiga i le Atua, lagolago malosi, ou te le taua le suafa o le uso. Ia, o lea lava na te iloa lelei lava i lau vaega lea i ai, ia, tulou lava, i le vaega lea ina ua tau malepe mai le vaega Laauli, lea la tatou vaavaai ai nei, na lua ai loa vaega, vaega lea e sau ai Leatinuu, ma Olo, lea la ua outou vaai atu i le taimi lenei, o lea ua toe taumafai e tutu faatasi, ua latou iloa, ua taapeape. Ia, atonu o le latou malaga faamavae lea ua alu. Te iloa le mea na i ai, e foi mai loa taape. O le latou faapea, tatou o ia toe saini tasi mai nai seleni. Aua na omai nei i Ausetalia, le taulia i inei. Hero, o lea ou te nofo ma upu a le faifeau toeaina na fai. Na tou foi atu loa ou fai atu loa i le matou mafutaga, sue loa le mea e ola ai le Initia. Ua iloa e le faifeau toeaina i nei Sini Ausetalia, e pepelo. E le tautala faaoleole lava le toeaina na tau sao lava i ai. O le tali a Laauli, aua te faavaivai, aua te loto vaivai. O le tala lena a le toeaina na fai ai, na outou omai o faafaina, a o le taimi lenei o outou omai, ua leai nisi. Sa ou fai i le mafutaga, sue loa le mea e ola ai le Initia. Ia faafetai i le toeaina ua toe, ai o le toatele o le au fasa faavalevalea ia e tautau ai pea. A o le mea moni lava, ua leai ni tagata. Lea la ua o nei oe i Amerika, e na faigata lava i Amerika ona tau malamalama nai tagata i Amerika. Ioe, a o nei i Ausetalia, lea e tutupa atu ai. Ia a o lea la tatou faatali i Niu Sila, e le tumamaina foi le atunuu i Niu Sila, o le a matua fesiligia le atunuu, sole, o ia e fai le Malo, so ia ko te tafafao vale. Faamataga lava o. Faamataga, sao lelei lau. O le isi taufaaleaga lau Afioga i le hero la e fai, a faapea ia ua 80 i le 90% mea ia sa matou folafolaina e fai o lea ua uma ona faataunuu. O a mea ua faataunuu? O a se mea se tasi ua faataunuu? O le miliona lea na folafola e tuulima atu, leai se mea, leai se mea e tasi. A lea e tauanau miliona, lea e tauanau miliona, ma e leai se... Ua i ai ea se itumalo ua atoa se miliona lau Afioga i le Paia? O le mea maoae lava lena. Aua o le mea na seetia ai nai tagata o le tuu atu sao i lima. Tuu atu sao i lima. Tele mea, o leai se mea o tupu faapena, a o le matua tele lava o le miliona lea e le i uma ona aumai i tua. Lona lua, o le tala lea e fai soo fai mai ua 20% ua aveese i le vai, eletise, le a la le mea lea ua fua mai? Le a le mea lea ua fua mai? Ua matua tele le faaletonu o le power ma le vai, ua gau lava. Ua gau pe soo, leaga soo. O le mea lea e faafetai ai lava i latou faigaluega i le Ofisa o le Eletise, o le leai o se afa. Afai fai nei ae agi se afa nei i le faaiuga o le tausaga po o le tausaga fou, e le iloa po o fea a tua i ai. Ma ua leai ma se tupe e tasi. Leai ma se mea e tasi. O le manatu o latou e valea tagata na faia latou nuu nei mai le fia tausaga. Na o atu lea, e manatua la, ua ala ona mafai ona latou faia mea nei, ona o tupe na faaputu e le HRPP. O le mea lena e tatau ona latou iloa. Na ala ona o atu soona fai faapea le atunuu, ma ave mea fua nei ma ave mea taugofie, ona la e tele faaputugatupe faaputu e le HRPP ma le taimi ia, ina ia e tua i ai ia faalapotopotoga ia pei ni mea tupu mai. Aemaise la, ia mautinoa e ola le power i aso uma, aso uma, aso uma. Afai e pe, na o le pe toe ola. Aemaise lava la, i mea ia i falemai, fale taua ia. E talu ona ou ola faatoa ou faalogo lea i se mea faapea. Malie la. Leaga o lea e molimau, o le falemai e i ai le direct feed. E i ai le laina tuusao lava i le falemai mai o i Salesataga i Tanugamanono, e le mafai ona motu pe. Ae afai foi la e pe, o la ua i ai afi faaleoleo na fai lava fiki loa afi nei. O lea la ua tatou vaai atu nei, o sau faasalalauga a le vaega falemai fai mai ua tapunia le tumau le fale faata. Talu ona ou ola i Samoa, Toleafoa ma Inu, faatoa ou faalogo lea ua tapunia se fale faata. Malie la. A tupu atu la se mai nei i le 10 nei i le po po o le taimi faapenei, o atu i le falemai, o fea e ave i ai? E faatali atu se i ao faata, togafiti. Aua e le mafai ona togafiti seiloga e faata po o iloa tonu le mea lea e faaletonu o le tagata. O fea la e ave i ai tagata i le taimi lenei? Ae o le tala lea e aumai, ua ala ona faaletonu masini, o le pe soo o le paoa. La ua toe tau mai lava i i le falemai. Ae manatua, e le tatau ona tupu se mea faapea. O lea foi tatou vaai atu i le malae vaalele, o faapena mai. E le mafai, le mafai, le mafai ona tupu se mea faapena i le malae vaalele, falemai. E i ai mo mea o afi e vaai i aso uma aso uma ina ia test, ina ia aua ne i i ai se mea faapea e tupu mai, aemaise le falemai, malae vaalele, mea faapena. A o lea ua tatou vaai atu nei, ua tupu, taimi muamua lenei ua tupu ai mea faapenei. Saunoaga lena a le Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina ia Doctor Leausa. O le mea sili ma le taua faafetai na tupu le mea lea e le o i ai se gasegase i totonu, ia se taotoga, e le o i ai foi ni gasegase i totonu o le ICU. Aua fai mai ia le, sa faafofoga uma foi le mamalu o Samoa, e o atu e fai ia le latou polokalame na e fai taeao uma lava i aso Lulu taitasi, ia e le mafai ona fai, pe le power, pe uma ai lava ma masini ma tulaga faapena. O lana la na saunoaga faafetai ua tupu le mea lea, ia ae leai se gasegase o i totonu o le ICU po o se gasegase o taoto e mautinoa lava, maliu atu ai lava i le taimi lena aua ua le, a 3 loa minute e leai se okesene e te manavaina, ia ua leai se okesene e te ola ai, ia ua sao ai, ia ua e taitai. Ou te iloa, ou te iloa Hero, ou te mafaufau lava faapea, lona uiga a foi atu nei le vaega lea, ia lea ua faatalitali mai le atunuu, po o fea mea na outou o i ai. Ia lea la na ou faalogo i le se tasi o taitai mai a le i Tutuila, lea na fai lana saunoaga faapea, ia Samoa, afai e aoga ia le seleni ua le iloa, ae na aoga mo le atunuu, o le mataulaga lena. Lona uiga, e iu ina faapena mai foi le vaega lea, e iu foi ina omai foi faapea, Samoa, afai ua le iloa seleni o le atunuu, ia, ia, a la e aoga mo le atunuu, o le matou taulaga, oi sole, e le se taulaga. Faatamala lava le kovana i lana mea lea, i lana tala lena. Ia, ua vaavaai i ai ma talatalanoa ma Tuilaepa le tama taitai o ki ai ua ifi ai i. I lana tala na, lana saunoaga na faapea, ua o lea ou te faalogo atu tou te pisa i le 36 miliona lea e pisa ma le 3 miliona lea na faaaoga le faale e le i pasiaina e pe i faatagaina. E fai loa ma lana tala lena. Afai ou te falepuipui ona o lou alofa i lou atunuu, ia, e le afaina. O la la ua matuai sese i sigi lana mea ua fai. Tusa la ua nofo ma tau mai le atunuu, ua faaaogaseseina le tupe. Mo i O lana saunoaga lena. Ia la faafefea faiga mea o le faaaogasese o le tupe. Afai la e tatau ona loka. I, a vaega foi o saunoa lau Afioga i le Hero, ia o toe toia foi le tatou laulau. Ia, e $200 fai meaalofa mai ia Junior Moli, ia mo lau Afioga i le Tai Hero. ai lau Afioga le tina malolo manumalo. Faafetai, faafetai tele lava. Julia, faafetai le agalelei. Ia, e le aoga la ona tuu le tatou polokalame e tatau ona faifai ai pea pe afai o le faiga lea. Leai, leai, o le mea lena lea ou te tau soso atu ai. E le o le agaga lena Hero, o le faafetai. Ia, faafetai, talofa e. Ia, pei la e faaauau pea le tatou polokalame. O lea e fesili mai ia tasi foi o paaga tatou, tatou mai o i Amerika, ia Vaovasa. Lea faapea mai ia Vaovasa, se i fesili atu lava i le sui usufono pe moi ua latou maua le 3 kuata e sui ai le Tulafono. Aua leaga e sao le fesili a Vaovasa, leaga o le mea lea lea e faasee ai nei le mamalu o le atunuu e oo loa o alaala ma papaaao i Amerika. Faafetai ia Vaovasa. Faafetai Vaovasa i le fesili ma le fesili lea. A leaga o lea na tatou talanoa ai foi i le isi polokalame lea na ou sau ai muamua o tatou i inei. E ese le matou faanoanoa i le faafofoga mai foi i le tatou mafutaga i lenei afiafi, i le pepelo lea e fai nei e le Malo lenei i le mea lenei e 2/3. Ou te ofo i le Palemia, la e i ai ma le Fofoga Fetalai, ae o le a faia se tala pepelo faapenei. Malie lava. Ia te au ia, ou te alu atu loa fai Tuilaepa, faaopoopo i tatou moliaga ia le mea lea. Molia Leaga o amio le taualoa. O amio le taualoa. E le mafai ona e pepeloa faapea le atunuu. Malie lava. Pepelo maka faapenei. Ia vaai foi lea ia outou i le tala lea lau fai atua faafaigofie. O le Peresetene lea na tuli nei e latou, faamalosi. Lea na alu ai le miliona a le atunuu e toe totogi mai le tamaloa i le afioga e Fepuleai aua e sao. Lea ua faamaonia e le Faamasinoga. A na faapea ia latou le 2/3, e le moomia ona ave fua i le Faamasinoga. E faatea e latou. La i lalo o le Faavae, pau lava le mea e moomia o le 2/3 o le Palemene, faapalota, aveese le Peresetene, aveese. A na ia latou le 2/3, e le toe alu se taimi ma se tupe maumau a le atunuu toe faatalanoaina le Tulafono lea i le pili foi e 3 lea e pisa ai nei. Malie lava. A, lea ua toe alu le taimi, alu ma tupe e faataamilo i tua le pili. Aisea? E le ia latou le 2/3 e sui ai. A na ia latou le 2/3, e le maumau se latou taimi e fai ai mea nei. Manu ua leva ona sui e latou. A lea e ala ona o faataamilo i tua, se i taumafai e toe faasese tagata. Malie lava. A lea la ua o atu nei i tua, a lea ua matou maua le tala, a toatele tagata e o ane, tai toasefulu mai lea nuu, tai toalima. I Samoa I Samoa, e leai nisi o ane i ai. A o le taimi muamua, ua matua fuli le atunuu i le Tulafono. O le uiga lena, tasi lena mau e faamaonia ai, a na ia latou le 2/3, ua leva ona sui. Manatua tasi lea mea o le latou anavatau. E ma le tonu aveese le mea lea. E moomia le 2/3 e fai ai le mea lea. E le o ia latou le 2/3. A na ia latou le 2/3, e le sao mai totonu tatou sui tamaitai ia e o alii ma le manu ma le vaega le 10%. Manu ua leva ona aveese e latou le 10% lea. Aua foi e lua sui o tatou la i totonu. Tasi lena mau. Ma nisi mau e tele, e tou te talitonu ai, e le o ia latou le 2/3. Malie lava. O le matua pepelo, tala pepelo, fai mea mataga, ma ua tatau ona molia e amio taualoa le Palemia ma i latou ia e faia le upu lea ua ia latou le 2/3. Tatau ona molia e le Tulafono. Ia pau le mea la ia ia latou, ia na o pe lua le solofanua. Ia faafetai o le mea sili lena e i ai se mea, i lo le leai o se mea. A o le mea lea e fai atu nei i lau Afioga i le Hero, ia se i lau atu pea le matou, ia le matou vasega. Ia, o lea e fai mai e le isi tagata lea, ia, o le a tau pea lona suafa atonu o le, ia fai mai ia, o Alamanu Tuilaepa fai mai, soia ia kou te loto leaga le FAS, le Malo na valoia e le Atua e taitai le atunuu, soia ia. Ia fai mai loa le tali o le matou vasega ia RTS, Alamanu Tuilaepa, sa lua talanoa ma le Atua. Se malo RTS. Ia lea ua tali le susuga ia RTS. Ia ma le gagana lena, fai mai o le Malo sa valoia e le Atua. Talofa e. O le mea lea, o le matou taitai o le matou Ekalesia. Se matou Ekalesia le isi Ekalesia toatele foi lea iloga i totonu o Samoa. Ae matua lauga le matou taitai ma fai i ai ia i latou ia e lagolagoa le FAST. O e fai i le tou Taitaifono, aveese le suafa o le Atua ma le tou Pati, ma le igoa o le tou Pati. Aua le ninia fua, aua le aumaia fua le suafa mamalu o le Atua i mea polokiki a le lalolagi. Eleelea. O le uiga la o le tala, oi e tofi e le Faamasinoga fai mai na valoia e le Atua. Ioe, tagata Samoa, alii palota i tagata Samoa. E o le tamaloga faatauto o le faleie, a o le mea lea fai mai o le loto leaga, o le a le mea la tatou loto leaga fua i ai? Malie la. Se a la tatou loto leaga fua i ai? O lea tatou te talanoa i mea faamaonia, o le tatou talanoa o le alolofa ia Samoa. O le a le loto leaga? O e tafafao e tiai le atunuu ae fai mai e loto leaga i ai. E totogi tupe a le atunuu ae fai mai e loto, o le a le mea la matou le loto leaga foi i ai? Ma le isi mea O le a le latou mea na fai? Lau Afioga i le Hero, o lea sa fai le latou folafolaga i le latou faatosina sa fai. Samoa matou te o atu loa tai 3 tausaga ma sui le tatou Malo. O le a le mea lea ua oo mai nei Samoa? Ia lea ua outou silasila, ua pasi le 3 tausaga, le mafai ona fai. Aisea? Sumalia le gaoi, sumalia le mea lea e fai nei, le kea le mamalu o le atunuu. Lea ua oi mai ia Samoa ia i le i Savaii ia i le tele o le pe soo o le pao ma faaleagaina ai latou meatotino. Ia, pei o... A mafaufau i ai tagata nei faapenei, aua o lea a tatou mafaufau i ai i le mea na ala ai ona maua latou tagata palota i le FAST, o le faaleagaina o le HRPP. Mo i lelei. O le faaleagaina o matou, aemaise o matou taitai. Lau le pepelo, lau le gaoi, matou uma lava. O le a la le uiga o le mea lena? O le mea la lea e fai e tatou, o lea tatou te tali i ai. Ioe. Ana o sou tama na ma sou tina na e lau le gaoi ma le fasioti tagata. Sao lelei. Ma le pepelo, e te nofonofo. E nofonofo. Ia, e faapefea ona outou talanoa faapea i le tagata o la ua iloa e le lalolagi lana tautua ia Samoa? Ma e le moomia e Tuilaepa ma matou ni tupe faamolemole. O matou, ioe, o la e lava nai a matou tamaoaiga. Leaga matou ave matou matou matua faaaoga lelei toaga le aoga omai sue galuega lelei e ola ai. Ae matou te faia le mea lenei o le alolofa o le atunuu. O lea e fai mai le matou au tusitusi, Toleafoa, fai atu i si kama lena, pe na fai mai le alii e o e suetupe i Amerika ma tau faaleaga ai tagata ma tau faale ma tau faavalea tagata i Amerika. E na te sao, pe na fai i ai le Atua e gaoi tupe ia a itumalo, a. Pe na fai e toe tolo le faamasinoga o Sam. Leai, o pau lava le mea mautinoa lea e iloa e Toleafoa e o le igoa o le tofutofuga. Ainuu. Ia, tau atu tofutofuga. Pau lava le mea lea e iloa e Toleafoa ma na vaai ai mata Toleafoa, o tuu lima Tuilaepa, tuu lima Laauli i luga o le Tusi Paia, ma tatou pepelo ai. Pau lava lena le mea lea e mautinoa e Toleafoa, a o le mea lea faapea pe na talanoa, ia, atonu se i oo taeao Ainuu, se i ou moe pe musumusu mai le Atua ia te au ou te tali ai. Aua o mea nei, ua faaaoga e tagata. Pei la o le isi mea foi lena lea ua omai nei fai mai le manatu, ia, o Toleafoa ua tusa lelei ma, tulou lava i le susuga ia King Faipopo. Fai mai o Toleafoa e tusa lelei ma King Faipopo i le mea lea na fai. Ia, lea na ou fai atu, leai, faamolemole, leai, e mamao lava e sili lena mea. O le susuga ia King Faipopo, ia, e i ai lava mea sa tutupu i Samoa. E le o se mea faapea, e leai lava ma se mea o lavelavea ai King Faipopo i faasalaga uma sa auai nei i Ausetalia. Talu ai e i ai le, se mea na tupu i Samoa, ia, lea la ua oo ai ia puapuaga i le susuga ia King Faipopo. A o se mea tatou te faapea foi lea ni faasalalauga a King Faipopo sa fai nei i Ausetalia, leai, e leai lava Tulafono i Ia, mea uma o le lava. vaivai lava ma le valea o nai tagata Toleafoa. Mataulia foi e i ai foi ia si faletua o Tiumalu, lea sa sau faamatala faapea e taofia loa Tiumalu i le mea foi lea, tulou foi lava le afioga ia Tiumalu matua. Vili atu loa ma lona uso faapea, ia, foi loa oe e alu e vaai tamaiti. E oti ai lava Tiumalu i pei lava o King Faipopo. Ia, o le, e le, e le atamamai uma tagata Toleafoa. O la e faapea lava nai tagata ia, o la e sao. Ae le iloa e nai tagata e sese, la e faaseseina ai latou. Ia, ae o le tulaga foi lea e taatia, e oo foi i matou aiga, matou aiga, e tau tautau atu loa sau alu atu fai mai loa, aua ne i e sau. E te oo mai loa i inei e loka mai lava oe i le malae vaalele ave ave faafalepuipui. Ou fai atu, vaai, ou te le i fasiokia se tagata. Ou te le i fasiokia se tagata. Ou te le i gaoia foi se gaoiga maoae. O le a fai ai lena tulaga le migao ma le le mafaufau. Ae aua tou te faalogologo tala mea na e tupu ai le tatou vevesi. O le tou faalogologo fua i na tala. E ala ona ou le alu atu, e le o lava lou soifua maloloina pei ona i ai i le taimi ua tuanai. E uma loa ona toe tapena lou soifua maloloina, tou te vaai mai ua ou lili atu. Ia, o le mea lena e faamatala atu ai, ou te iloa toe tasi se tatou mataupu. E i ai se isi mea e te fia saunoa ai lau Afioga i le Hero? Le tasi lava le mea lea nei, leaga lea e fai mai le mautosega, na muamua, na sau Laauli e le i maua se 2/3. Ae emo ifo le ata, la ua alu talai ua maua le 2/3. Pei la o le mea lea lea tau tupu mai, ua tatou iloa lea sa tiu e fai mea piopio, le Afioga i le Faamasino Sili. O lea la e ataatagia mai i, pei e foliga mai o la e faamoemoe i ni siusiu. Ia, ou te talitonu, ia, ua uma ona tupu lena mea. Ioe, mea uma e toe talanoa mai, o mea ua uma ona tupu. Ia, e le toe tupu. O le, lea o le mea lava lea e, o la e manino lava i totonu o le felafolafoaiga a le Palemene, i le fono lea na mulimuli na fai nei. Malie E le o atoa se 2/3. Ae ese tala ia mai o talai. O le mea lea ua popole nei, ona o lea ua oo lava i le Palemia ua saunoa i le mea lea o le 2/3. Ioe. Ua popole la lou loto, leaga e le tatau i se Palemia ona pepelo. Malie lava. It's a very serious misconduct e atagia ai. Afai e pepelo le Palemia, e faafefea, o lona uiga, o le atagia lena o lana Kapeneta atoa ma le atunuu lenei. E tatau la ona molia, ia te au ia, e tatau ona molia i totonu o le Palemene i uiga taualoa. Ma e le tatau, le tatau, sa le tatau ona saunoa faapea ua i ai se 2/3 ia latou. O le avage lea o sue tupe, ma taumafai e sue ni mea, aua ua leai ni tala e, ua leai ni tala foi lele e taumafai e aumai agaga o tagata. Ona fai ai lea o lenei pepelo faapenei. O le isi mea ia mautinoa ia silafia e tagata o le atunuu, e le palota se Fofoga Fetalai. Malie lava. E le palota pe a talanoaina mataupu o le Palemene. Tasi lava le taimi e palota le Fofoga Fetalai pe a tutusa le floor. Pe a paleni ua tutusa ia i lalo i le floor. Ia lea la tatou te iloa e le o tutusa, ma e le tutusa i se mataupu. O lona uiga, e uma lea le Paeaiga lenei e le palota. Malie lava. Le tasi lena numera pe a le, a le FAST la i ai, e le tauiga, e le o faatau, e le o, e le o E le o maua ai ni, e le e le o kau, e le o count ina, e le o faitauina i le 2/3. Mea na ia malamalama ai o tatou tagata. A lea na saunoa sao lava le isa, e pei o se fishing expedition, e pei o se mai foi lele o se fagotaga, a faatusatusa lea a le isa, pei o mea i fagota foi lele e togi mai le matau, pe maua ni tagata ia matou e palota ia latou. O le mea sao lava lena. O le mea sao lava lena. O lea e faamoemoe mai ia matou. E avatu, o lea foi la e taumafai e fai ni uiga, ni mea, e taumafai e faamalepe le HRPP. Ae leai se tulaga faapena o i ai. E leai se tulaga faapena o i ai. O lea e matua maopoopo ma mautu mea uma. Ia faafefea ona fia o i o? O la e o e tafafao ma tatai i fafo ae le omai e fai le atunuu. Malie lava. A o le mea la lea ua ou faanoanoa tele ai, faafetai foi o lea ua fesili le, ia le Afioga ia Ia Vaovasa. Vaovasa i le afiafi lenei e toe avatu ai se faamatalaga mautu mo le faafofoga mai a le atunuu ma outou, e leai se 2/3 o i ai i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ma o lena ua tolaulau atu le tele o faamaoniaga, faamaoniga, le mea e i ai ia latou le 2/3 ua tele ma anoanoai mea ua manao e sui, ae le mafai aua e le o ia latou le 2/3. O le mataupu foi lea i le Tulafono lea e sui nei, o lau faalogo, na ave i ai le fautuaga a le Ofisa o le Loia Sili, e le mafai ona talanoaina le mataupu lea e leai se 2/3. Malie lava. Ae fai lava, fai faamalosi lava le mea lea ua fai ai nei, o le fuafuaga lea ua fai nei faapea e fai fai lava maua. Faapea e aveane le faafefe o le matou sui lea o Loau, le afioga i le sui usufono Toetaufanua e tautuli ese ma le Palemene e ono sui ai lona mafaufau. Ia ae le suia se mafaufau o se Loau. Ia la faafefea ona tuli, taumafai e tuli Loau i lenei mea o le le fono i le 3 aso sosoo, ia ma latou ma latou, e i ai le sui o latou lea o le a uma le tausaga e le fono. Malie lava. E i ai le sui lea i o, toeitiiti lava uma lelei le tausaga nei e le fono. Faafefea la ona fai nei mea faapenei? E faafofoga mai le atunuu o fai atu, e le faapea e aveane le faanoi, a ia tatou te iloa ai, e faafefea le itumalo la e tapuai mai. E leai se latou sui i le Palemene, e le o faaalia se latou manatu i Tulafono fai ma le fausiaina o le atunuu ma le Malo. E i ai le sui o le vaega lea uma lelei le tausaga lenei e le fono. Ae faafefea la ona omai e tulituliloa ia Loau ia Loau i le 3 o aso, a o lea sa i Tutuila Loau. Sa i Tutuila. Ia aemaise la le tele o amioga faaletonu solitulafono ia e fai nei e Minisita ma nisi o latou nei. Ua leva ona tatau ona tuli ese ma le Palemene ma le Kapeneta. Ia a o lea e tau tulituli lava le matou sui lea. Malo. Ua lea e fai mai le matou vasega i le tulaga lea, le 2/3. Ia o le latou mea lena la e fai ia Loau. Aua o lea e fai mai e fina le faapea, faapea le manatu ia aveese loa Loau ona maua loa le 2/3. Ia, e faafetai lava ua taua le fesili lea. Leai, o le mea tau o le 2/3, e faitau ai ma vacancies, e faitau ai ma nofoa e le o nofoia. A, maua mai. A faapea o le numera lea, aua o le numera i le taimi nei e 53. A, tusa la, o le numera na o le 5, o le 2/3 o le 53, e fai ai le mea lea, e fai ai se suiga o le Faavae. Pe i ai pe le, pe le i ai, e faitau lava. A, e faitau lava 53 le aofai. Malie lava. Ia malamalama ai foi le tatou, le faapea a le, a tuliese le tatou sui, ona okomeki lea, leai. E faitau lava leaga o la e i ai le nofoa. Malie lava. O lea e i ai le nofoa lea 53 lea seiavagana lava ua sui le numera, ia faatoa toe sui foi le 2/3. Ae i le Paeaiga lenei, o le numera lea ua tamau nei, e 53. A, afai la e sui le Faavae, o le 2/3, o le 53 e sue. A, pe i ai pe te le i ai, o le 2/3 a le, o le 53. Ia, e tasi lena mea e faamalamalama ai, malamalama ai le tatou au faafofoga o lenei afiafi. Malo, faafetai i lau Afioga i le Hero e tusa foi ma le tatou polokalame lenei. Ae tasi lava le mea lea Ainuu, a i ai lava se isi e, aua mataulia lea le latou faasologa lea e talai ai le 2/3. Fai atu i ai i le tatou Fofoga Fetalai, o le 2/3 e le palota ai oe. Faatoa palota oe Fofoga Fetalai pe a faapea e te vaivai tele, faatoa palota oe pe a tutusa. A, lea lea ua faamalamalama atu Toleafoa i luga o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, tau atu le tatou Fofoga Fetalai, e leai e le palota oe tama. Ia, e le palota oe, o oe o le Fofoga Fetalai o le atunuu, ia leaga lea ua e alu i le fasa, a o oe o le Fofoga Fetalai o le atunuu. E le palota la oe Fofoga Fetalai, ia seiloga ua tutusa, faatoa e palota loa la ia lea. Ia o le taimi nei la, e mamao lava ma le tutusa. Ia, o le tulaga lea ia Loau, e 53 lava nofoa e fai ai le fika lea. O lona uiga la e pei e foliga mai o lea e taumafai outou nai a Loau aua e 35 outou sui, ia mataulia la e kaukau ai le nofoa e tasi, manaomia le nofoa e tasi. Leai la Fofoga Fetalai, e le palota lava oe. E tusa lava pe alu ese Loau, e le palota lava oe. Ae faatalitali o lea e i ai faamasinoga, lea e i ai tou sui ia e aveese. E i ai tou sui e le o atu i le aso o le palota. O le mea lena aua tou te faaseea le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faaaloalo lava. Malo. Ta talitonu foi, ia, o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei po. Ia, e avatu le avanoa i lau Afioga i le sui usufono, ia, fai foi sau faafetai i le mamalu o le atunuu. Ia, ma ona ou faaiuina lea o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faafetai i lau Afioga i le tausala o le Maota, aemaise foi lau Afioga i le Faasisina, aemaise le talii ia Mike ma le faafofogaaga foi a tatou i lenei afiafi. E pei lava ona tatou talanoa pea i aso fai pea, e le mafai lava ona toe nofoai ia Vaega Faaupufai lenei. Malie lava. Leaga o le mea lenei na ala ai ona tosina ma o ese le toatele o tagata, ina ua tatou le tali i tuuaiga sese ma faaleaga na lafo mai i le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai. Malie lava. A tatou toe tomanatu i tua, oka, e mamao ae, e matautia ia upu taufaaleaga ma upu sese na lau i le atunuu. Ou te le tio foi la, aua ua ou faatasi, pe toa-10 tagata aufaileitio mo tala faasalalau e le gata i Samoa a o i inei i atunuu i fafo, ova i le 10. taufai alu i le taimi e tasi. A ti atu le leitio po o le TV a le tina, e amata mai le taeao segisegi seia oo i le 8 a po, o le faaleagaina lava o Tuilaepa ma le HRPP. Ua gaoi fanua o Samoa, gaoi e Seiga fanua o Samoa, ua gaoi tupe o le Tsunami, ua gaoi tupe i fea, ua fai fale o Tuilaepa i fea ma fea ma fea. O le a le mea ua ua aveina ia tupe i fanua ma tupe, o mea uma i le faaleagaina o le HRPP. Ao ma le po, ao ma le po. Le mea sa fai. Sa le mamafa tele ia matou le vaega lea. Aua sa matou talitonu, sa matou talitonu e lava le malamalama o nai o tatou tagata. E le talitonuina ai lenei mea, nei mea mataupu faapenei, nei upu pepelo ma lafoga mamafa ma le taufaaleaga. Ia, peitai ane, ia, o lea ua matou vaai i ai, e le maoae ma le matautia ma le upu taufaasese, ma le upu, ma le mea o le misinformation, tala le sao ma tala fatu. Ia, o le ala foi la lea, e le toe malolo, e le o se loto leaga la, leaga lea la fai mai le loto leaga o le, leai, e le maumau se taimi e loto leaga ai le HRPP, a loto leaga vaai mai lou tino, o lea tau tipi le ai. Ua fai mai isi, fai mai isi tagata, ke iloa le mea e vave ai le ou paee lea la, loto leaga. Ko aga loto leaga i ke paee, ia loto, fiu ke loto leaga, ia la loto leaga lea, au ke loto leaga ia. O vai mai aso au po 10 ke leila. Ai o le mea lena. Ou te faafetai atu ai i le tatou polokalame ia te oulua. E leai, e matuai mamafa ia matou, e alolofa foi ia te oulua ma oulua aiga i upu e lafo mai e tagata nei. Leaga o le faiga lea o le aikia lea ua fai nei e tagata nei, e te sau loa i luga o le polokalame, faaleaga mai loa oe. Faaleaga mai le gata o oe, o ou matua, o lou aiga. O le mea la lea e tupu, ia feosoi mai loa ou tuafafine ma ou uso ia te oe. Auala mai, aua mai lea ua tauvalea le aiga ma matua ona o oe i au mea ia e fai. Alu e fai au polokiki ma, a, a o le latou aikia lea. Ae faafetai ia te oulua, aemaise foi ia tatou aiga, o nai foi nai ou foi aiga, nai ou tuafafine ma uso matou uma lea i totonu o le Vaega Faaupufai, ma o matou aiga ma matou fanau, i le loto tetele e fai le finauga lenei. O le finauga fai faatasi e tatou aua Samoa. Ioe. O lea la e te faafetai ia te oulua i le lua galuega e le faigofie. Ao po, ao po, tau faaleaga mai, ae lua tutumau lava i le mea moni aua Samoa. Leaga lea ua ta, o i lea faatoa taunuu lava le upu lea e fai nei e soo e Laauli, faamasino mai oe Samoa. Aua o lea ua lua mea e faamasino, e le mafai ona faamasinoga le toe tasi. Lea ua lua, lea la ua faamasino mai le atunuu, lea la. Fea o i ai Tuilaepa i le taimi lenei? A la e galue oo mai lava i le aso, o la e galue i Samoa. A fea o i ai le Palemia ma outou? A tafafao, sue tupe. A, sue tupe. O le mea lena, ma lau tala sese. Ina ia fafaga ai lava le atunuu, se i tulou, i nei mea tau faasese, tau faaleaga, ae leai se faamaoni. Aisea? Sue o ni latou e lagolagoina i latou. O le mea moni Toleafoa ma Ainuu, o lea ua tau iloa e le vaega lea ma tau lagona e le vaega lea, ua leai se lagolago tele i Samoa, i totonu o Samoa ia latou. Malie lava. Mea moni lena. A na latou iloa ma talitonu o la e fiafia le toatele o le atunuu ia latou, e le toe omai i fafo. Malie lava. E le omai i fafo. O le a le mea ua omai i fafo? Ia vaai ia Alaska. Alaska, e 90% o tagata Alaska o Amerika, o Tutuila. Ia, lea ua talofa le o vaai atu taitolu ia jacket lea, a, ma pulou. Ua matua maluluina mai, ua talofa atu i ai i nei tamai fale faaofiofi mai ai. A o le mamalu o le Palemene o Samoa. Talofa e. Toe kikisi i le isi i luga o le isi. Talofa e. O le a mo faapea ai? Mamalu o Samoa. O le a mo faapea ai i faiga o le atunuu ma le Palemene o Samoa? Mea foi la lea lea ta te faitalanoa atu ai nei, o lea ua pei ua le toe i ai ni ata e lafoa mai. La ua latou lagona le sese o lenei mea latou te faia, la e pologa le atunuu. O le a le mea o le a o ifo i fafo e talanoa i tagata i fafo, o lea e oi le atunuu i le taugata o le soifuaga ma le tele o le faaletonu lea e i ai. O lona uiga, o lea e taumafai lava e fai se va lenei, ia maua pea tagata i fafo e lagolago latou, ae tiai le atunuu. Malie la. Tiai le atunuu. A o le tautoga o le loto faamaoni. I. Tulou a Hero ae le i uma lau saunoaga. E manaia le manatu lea, aua ou te iloa i lea e faasese e le vaega lea. Lea e fai mai le manatu lea a Piata, Fai mai, o le 2/3 o le 51, o le 34, a o le FAST la e i ai le 35. Mai loa lea, am I right or wrong, please? Faafetai Peata. Ia, faafetai, sese o le faavae, a o le faitau le faavae, members of parliament, total members of parliament, the total. O le total la fou la ua i ai, 53. Ae manino lau faatalanoaga lea e fai atu nei. O le taimi lenei ua 53. O le 2/3 la 53. A seiloga foi ua sui le 53, ona toe sui lea. O le fesili la e fesili ai latou, la e sao ia Steini. O lea e faapea, o sui ia tina, matua eseese o Niu Sila. A, le a foi le tauga lea e sui ai le, le sui ia foi lele lea o totonu o le listed MPs. A, o Samoa, o le full MP. O le 10%, o le tusa lelei lava le, ia sui tina e toalua i totonu, ma faipule uma. O le full member of parliament. O le faauigaina la o le tala i totonu o le faavae, total members of parliament. I totonu o le taimi e tasi, le taimi e fai ai le 2/3. O le total number la la ua igoa members of parliament, e 53. E le 51. O nai tina ia e toalua i totonu le ma le ma le 10% o sui faipule. E le o taua faapea o ni sui leai. E tusa e 53 la ma faamalamalama na. O le mea la na matou tilotilo i le amataga, e faapea e tau oso mai le mea lena. O lea ua uma foi la ona faamautinoa i le iuga o le faamasinoga o le 10%. A faitau le faaiuga na e sau le iuga, o tina ia o members of parliament, o sui faipule. Ia, o le faamalamalamaga lena e aoga la, ina ia malamalama ai le tatou, ia, le. A o le mea moni lava Peata ma outou e faafofoga mai, ana talitonu latou i le latou mau lena, ua leva ona latou suia le tele o mea ia. Oi lelei. Ae le mafai. Aua matou toe ave foi le Tulafono, matou toe malo foi. Oi lelei. Ioe, seiavagana la, ua manao foi e talepe le faavae. Na tonu, i tonu lava la lea, lea na ou taofia atu lau saunoaga, leaga lea la uma, ona e taua le fesili lea e menine a Piata, e taua. Lea la lea ua tali, tau atu i le Fofoga Fetalai, faamolemole, e 53, ia aua o ia le pule o le Palemene, a, a faapea la la e manatu ia 51, ia tau atu ai, e 53, ona toe fai la ia lea, e 35.7 ea, faatoa maua lea o le 2/3. Lona uiga la, faaopoopo ma le le palota o le tatou Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai, lea ua toe fai atu faatonu Toleafoa i lenei po, a, e te le palota, seiloga ua tutusa. Lona uiga la, tou te le o maua se 2/3, soia ia le faaseseina ma ta, le mamalu o le atunuu. Ia pei o le tulaga lena, faafetai tele Emeline mo le faafesili. Ia, ia faauma lau saunoaga lea Lealailepule. Ia, o le tulaga la lena e avatu ai pea le faafetai ma le faamalo ia i matou nei o lo o taimua i le tatou i totonu foi o Samoa ia te outou. Ia e afifio i fafo ma tui atu le mulipapaga ma po le fala ma tapuai atu i le tatou atunuu. E lagona lava lota ootia o lota loto. A vaai nei i le tele o outou, e oo foi ia te oulua Toleafoa ma Ainuu, o lea ua lava tapena outou aiga ma outou i nei atunuu. E le o faapea outou fuafua outou toe foi atu i Samoa e tou toe nonofo ai ma... Ia, o lea ua... Ae o lo outou faia lenei galuega, o le tou alolofa i le atunuu, tou manatu ia Samoa ma ona tagata, tupulaga lalovaoa. Aemaise, ia, le si nei tama taitai a Tuilaepa ma lana tautua i le atunuu, ma i latou foi na muamua atu na taumafai mai le HRPP. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele ia te outou, tou faamalosi, finau. E malosi foi le sau a le fili, e malosi foi le sau a le vaega lea, ma e le faavaivai, o lea o le matou matau, o le tausaga fou, o le a matua matautia le mea o le a oo i ai le faatosina, ia ma tala foi po o a le aluga o le a alu ai le, ona o le tausaga lea o le a sau nei, o le tausaga o le faatosina, o le tausaga o le election ia, o le tausaga o le faiga palota, o le tausaga lea e fai nei. O a ni mea o le a tatou vaavaai i ai, ia tatou mataala, tou tatalo mo matou o lo o finauina i totonu o le Palemene ma le atunuu, aemaise le tou lagolagosua i le tele o vaega, silafia e le Atua. E momoli atu ai le faafetai tele, aemaise lenei afiafi, ia i latou uma o le a le toe tolaulauina outou suafa, agalelei mai ma lafo mai seleni i lenei po, ia aemaise o lauula, ia faatutumu e le Atua, taui atu le tou agalelei ma le tou toese, o o le tou tamaoaiga, le tou alolofa mai ma le tou manatu i le tatou mafutaga ma le malaga mai. Pau lava le mea o le tatalo a matou, ia faamanuia le Atua ia te outou, outou aiga, nai a outou fanau, ia a o outou i ai i nei atunuu. Ia, faapitoa foi le faafetai ia Toleafoa ma Ainuu, ia, aemaise le atalii ia Mike, ia, i le faamalolosi i lenei polokalame. Faamalo faafetai. Ese le tele o le tou sao i le finauga o lo o faia nei e matou i Samoa. Aua o lea ua matou iloa nei, e moni lava o Samoa, a o le galuega tele lava o i latou o lo o aumau i atunuu mamao i fafo, ia faamalamalama i nai o tatou tagata, ona o le tele o le tala le sao, ma le tala sese lea e aumai nei mai fafo, mai totonu o Samoa. O lea foi la ua tatou vaai atu nei i isi Minisita ma le Malo, e pei ua le mananao e interview, e faatalanoa e le Observer ma tagata i Samoa, a ua manao e omai i fafo e fai a latou leitio ia i fafo, lea e lagolagoa latou, ina ia faamautu ai lava a latou mea pepelo ma latou mea piopio ia e fai. Ia, ae ui i lea, o lo o soifua le Atua. Ia, alofagia e le Atua le tatou mafutaga foi, se taimi tatou tetea. Ia, tatou tatalo pea i le Atua e maua le malosi ma le ola. Ia, aemaise foi ia tatou agai atu i le faaiuga o le tausaga. Ia, faapena ona i ai lona agalelei i galuega totoe o lenei tausaga. Ia, manatua le tatou faamoemoe o le aso 20 o Tesema, ia faataunuuina ai le faamoemoe tele o tatou aua le 45 tausaga manatuina o le talu ona faavae mai le HRPP. Ia o le matua lena o le HRPP i totonu o Samoa. Matua lena. O lena foi le atagia lena o ana galuega faatino. Faafetai o lo o soifua pea le Tama Taitai ia Tuilaepa ma nisi o le aumatutua, ia faaauauina le tatou finauga ma le folauga o lo o i ai nei, ia aua Samoa. Ia, manuia tele lenei po le faafofoga mai, faamanuia le Atua, faafetai tele. Ia, soifua. Malo. Toleafoa e te fia saunoa o le a faauma le tatou polokalame. Ia, leai o lea ua pau le saunoaga a le Afioga i le Hero po o le fetalaiga foi ia Lealailepule, e le o faafofoga foi tama ma tina matutua, leai. O le agaga lava lena e tasi, e le o se taimi muamua foi lea o le tatou mafutaga mai le la 3 i le 4 tausaga o tatou galulue faamalamalama le atunuu, Hero, leai. Ou te talitonu o le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, ia aemaise foi lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia o lena e faamoemoe atu ai le tatou polokalame, aua o outou o lo o faapena ona outou taiulu i totonu o le tatou Malo e ala atu ai o tatou manaoga, ia aemaise lava tulaga e pei ona i ai finauga i lenei taimi. Leai e momoli atu foi le matou faafetai, fai foi lou faafetai mai foi ia matou ma le mamalu o Samoa, a o le matou faafetai faapitoa atu foi i lau Afioga i le Hero, aemaise le tatou Tama Taitai, le Susuga i le Taitai Sili, ia po o le Afioga foi ia Doctor Tuilaepa i le galuega fita o lo o feagai ai nei. Ia tele lava o taimi finale, ia e o lava omai le toatele, ia ae pei lava o oulua lava ma le toeaina, ia ma le fesoasoani a le Afioga i le Professor ia Doctor Aofalo o lo o faamalamalamaina le atunuu. Ia fai foi la lou faafetai mai, ia o le matou faafetai atu. Ia, viia le Alii. Pau le mea ia, alofagia e le Atua le faigamalaga, o se taimi oi luma, o le a faapena, ia, momoli atu alofaaga i paaga uma lava a le tatou Maota Samoa, aemaise le tama matua ia Samau o lo o talitali mai, aemaise foi le susuga ia Atila po o le afioga foi ia Puleai po o le Tufuga, momoli atu alofaaga o le tatou polokalame. Ia, pei o le tulaga lena ia ma nisi lava, aemaise le afioga i le Taitai Sili ma le tatou Vaega Faaupufai. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai, e talitonu foi o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei po. E i ai nisi ia na tuufesili mai i le polokalame a Tu Manu ae le Tu Logologo. Ia ou te iloa la ua tu. Ua tu faatasi lava Manu ma Logologo. Ae ma mo le silafia, ia ua faasaina nei i Samoa ona toe faia le polokalame lea, ona o le tele o le taufaaleaga foi i le mamalu o le atunuu aemaise le aufaigaluega a le Malo, ia i lea la ua taofia ai le polokalame lea. E masalo a i ai se taimi ia e toe faaola ai foi pe a uma ona fai faamasinoga. Ia ae i luga o le tatou Facebook ma le app Your Falling ma le tatou YouTube, faafetai tele lava mo le tatou mafutaga i lenei po. Faamanuia le Atua ia te outou. Nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia manuia lava galuega, maua le mataala. Pea foi le tatou ave pasi ia Gafopula Saluatele-Morse lea na faafeiloai mai i lau Afioga i le Hero, ia viia le Alii. Ia aemaise lenei po i faigamalologa le mamalu o le atunuu, ia, malolo faatasi ma le Alii e manuia ai lenei po, tatou maua se malologa filemu, alafai i le aso a taeao, ia, a o foliga pea i tatou i lo tatou Atua. Fai foi ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia lafo ia i nuu e le aina, fale i le fale o le Atua lou finagalo, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa. Ou te le fatutua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala Pelei oe la'u Samoa Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le puna vai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Alo ia i ou faiva Ia faatamalii Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia E le pau fua sina.